Við þökkum fyrir frábæran flutning. Ég ætlum aðeins að gefa þeim færi. Takk fyrir okkur. Kæru félagar, yfirskrift þingsins að þessu sinni bætt kjör betra samfélag. Á því grundvallast starfið okkar hjá BSRB. Við viljum gera allt sem við getum til að bæta lífskjör launafólks í landinu og til að bæta samfélagið okkar. Við höfum allar forsendur til að vera gott samfélag. Við búum í ríku landi með verðmætum auðlindum. Einhverju hluta vegna gengur erfiðlega að skipta gæðunum með sanngjörnum hætti. Þeir sem lægst hafa launin ná ekki endum saman á meðan þeir sem best hafa það eru með mánaðarlaun á við árslaun almenns launafólks. Stefna BSRB mörkuð á þingum undanfarin ár og áratugi sú að stuðla að jöfnuði og réttlæti í samfélaginu. Við viljum styrkja almannaþjónustuna, við viljum þétta öryggisnetið og við viljum tryggja að allir eigi jafnan rétt, óháð efnahag. Við viljum gera fólki kleift að koma þaki yfir höfuðið og búa við húsnæðisöryggi. Við viljum tryggja jafnrétti, eyða kynbundnum launamun og standa við bakið á barnafjölskyldum. Velferðarsamfélagið byggir á gildum samtryggingar og jafnaðar. Það eru gildin sem hafa fylgt BSRB í gegnum tíðina og það eru gildin sem við vonum að við munum hafa meðferðis okkur hér í vinnunni á þessu þingi. Þessar mundir minnumst við þess að það eru liðin 10 ár frá bankahruninu. Þau tímamót eru mér eins og öðrum minnisstæð. Rúmlega ári eftir hrunið var ég kjörin formaður BSRB og framundan var mesti niðurskurður til almannaþjónustunnar sem sést hafði. Það þýddi auðvitað að verkalýðshreyfingin varð að sætta sig við ýmislegt sem við hefðum ekki gert hefði staðan verið betri. Það gerðum við til að koma samfélaginu út úr þessum ógöngum og af því getum við verið stolt. Áhersla BSRB í hruninu var að verja störfin, að berjast fyrir því að almannaþjónustan gæti áfram sinnt sínu mikilvæga hlutverki. Það var gríðarlegt álag á starfsfólki hennar. Þar voru færri hendur að vinna erfiðari störf. Alls staðar vantaði fjármagn inn í mikilvægan rekstur, allt var skorið niður. Áherslur BSRB var ekki síður á að tryggja að launuð störf sem höfðu verið á höndum samfélagsins færðust ekki inn á heimilin sem ólaunuð umönnunarstörf. Það sem hrunið sýndi fram á var að þegar á reyndi voru allir tilbúnir að leggjast á árarnar. Við vorum öll tilbúin til að gera allt okkar besta til að finna lausnir og koma samfélaginu út úr þessum gríðarlega vanda sem við stóðum frammi fyrir. Eftir því sem tíminn líður frá hruninu sjáum við að þessi samhugur virðist vera að hverfa. Við sjáum nú að stjórnendur margra stórra fyrirtækja virðast ekkert hafa lært af hruninu, annað en kannski það að senda ekki viðkvæmar tölvuupplýsingar. Þeir virðast enn halda að það sé ásættanlegt að greiða stjórnendum háa bónusa fyrir það eitt að sinna störfum sínum, bónusa sem leggjast ofan á laun langt umfram það sem venjulegt launafólk getur látið sér detta í hug. Og stjórnvöld hafa svo fylgt eftir með gríðarlegum launahækkunum æðstu stjórnenda. Og það þetta sem sýnir okkur svart á hvítu
að það eru ekki allir að róa í sömu átt í samfélaginu. Á meðan sumir vilja bæta hag samfélagsins alls, hugsa aðrir það eitt að skara eld af eigin köku. BSRB kallar eftir samfélagslegri ábyrgð stjórnenda í atvinnulífinu. Það verður aldrei sátt í okkar samfélagi á meðan að bætt kjör og betri lífsgæði eiga bara við suma en ekki alla. Við sjáum líka að gæðunum misskipt í okkar samfélagi. Myndin hér á bakvið mig tekin á útifundi í kvennafríinu árið 2016. Þá gengu konur út í 5. skipti frá árinu 1975 til að krefjast þess að kynbundnu launamenni verði eytt. Þó að eitthvað hafi miðað í rétta átt eigum við enn langt í land miðað við þróunina síðustu ár má áætla að kynbundinn tekjumunur verði útrýmt árið 2047 eða eftir 29 ár. Það augljóslega óásættanlegt og við þurfum að herða okkur verulega í þessari baráttu. Boðað hefur verið til kvennafrís eftir viku, það að segja 24. október, og þá ætla konur að ganga út af vinnustöðunum klukkan 14:55 og sækja samstöðufund á Arnarhóli til að mótmæla þessu misrétti og krefjast þess að konur séu óhuldar í vinnunni og heima. Ég vona að við verðum þar öll eða á samstöðufundum landið allt. Jafnréttismál hafa verið ofarlega í huga margra undanfarið. Við lögðum öll við hlustir þegar þolendur kynferðisofbeldis og áreitis stigu fram í MeToo-byltingunni. Þar sáum við svart á hvítu hjá þessum hugrökku konum hver staðan raunverulega og við fengum rækilega áminningu að það okkar að breytinni. MeToo-konur hafa skilað skömminni þangað sem hún á heima. Við eigum að hlusta á þær og bregðast við. Það engin þolinmæði fyrir þessari hegðun lengur og við ætlum að stöðva hana. Ekki á næsta ári, ekki í næstu viku, heldur núna, strax. Við sem sitjum þing BSRB erum mörg hver í lykilstöðu til að ráðast að rótum vandans. Stéttarfélögin og heildarsamtökin þeirra eiga að standa vörð rétt launafólks til að sinna starfi sínu án þess að verða fyrir kynferðislegri áreitni eða ofbeldi. Það mín bjargfasta trú að MeToo-byltingin muni leiða til löngu tímabæra breytinga á samfélaginu okkar. Ég hef einnig trú á því að samtök launafólks muni fylgja því fast eftir að svo verði. Við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur til að tryggja að í framtíðinni þurfi enginn að segja MeToo. Kæru félagar, það eru víða blikur á lofti í samfélaginu. Við sem vinnum að bættum kjörum launafólks þurfum nú sem endranær að vera með marga bolta á lofti í einu. En við verðum líka að velja hvaða mál það eru sem við ætlum að setja í forgang hverju sinni. Það einmitt þess vegna sem það svo mikil verðmæti fólkin í þingi BSRB sem mótar stefnu bandalagsins. Hér setjum við stefnuna og ákveðum hvert við eigum að beina kröftum okkar á næstunni. Ef ég væri beðin að skýra hvað það mikilvægasta sem BSRB hefur beitt sér fyrir á undanförnum árum og félögum okkar allra til hagsbóta, svarið einfalt. Það 2 orð: félagslegur stöðugleiki. Fyrir mér algerlega skýrt hvað felst í þessum orðum. Ég get lokað augunum og séð með skýrum hætti hvað félagslegur stöðugleiki En þrátt fyrir að mikið sé talað þörfina fyrir stöðugleika á vinnumarkaði, hefur ekki alltaf gengið vel að koma því til skila hvers vegna efnahagslegur stöðugleiki verður aldrei mögulegur án félagslegs stöðugleika. Félagslegur stöðugleiki snýst að búa launafólki félagslegt öryggi.
Launafólk verður að hafa svigrúm til að mæta afleiðingum af slysum, veikindum eða atvinnumissi. Það verður að geta eignast börn og komið þaki yfir höfuðið og í því felst líka að tryggja öldruðum og öryrkjum lífeyri svo þið geti lifað mannsæmandi lífi. Einnig að tryggja öryggi fólks með öflugri löggæslu, slökkviliði, sjúkraflutningum, tollgæslu og svo framvegis. Þegar launafólk upplifir ekki félagslegt öryggi verður engin stöðugleiki á vinnumarkaði. Á það höfum við hjá BSRB lagt þunga áherslu á í öllum okkar samskiptum við stjórnvöld og aðra viðsemjendur okkar. Yfirskrift þingsins Bætt lífskjör betra samfélag er lýsandi fyrir áherslur BSRB. Við viljum öll bæta lífskjörin fyrir okkar félagsmenn og landsmenn alla. Við viljum líka bæta samfélagið. Það sem við þurfum að ákveða er hvernig við vinnum að þessu mikilvægu málum. Öll höfum við orðið vör við þær breytingar sem að verða á samfélaginu. Flestar eru þær breytingar til góðs en gegn öðrum þurfum við að sporna. Til dæmis finnum við eflaust flest fyrir auknum hraða í samfélaginu. Allir eiga að hlaupa hraðar, gera meira, fylgjast með öllu, vera til taks með síma og tölvupóst, helst allan sólarhringinn. Við höfum líka skynjað streituna og áhrif hennar á líkama og sál, sem virðist vera meiri með hverju árinu sem líður. Hér þurfum við að staldra við og spyrja, erum við sátt við þessa þróun? Erum við á réttri leið í samfélaginu? Ef svarið er nei, þurfum við að finna leiðina út úr ógöngunum. Sú leið sem BSRB hefur verið að vinna að er aukin áhersla á að gera samfélagi fjölskylduvænt. Við vinnum að því að gera launafólki kleift að samræma einkalíf og atvinnu betur en hingað til hefur verið hægt og við viljum að samfélagið byggi á jöfnum tækifærum fyrir alla. Eitt af stóru verkefnunum okkar er vinnutíminn. Á Íslandi hefur það lengi verið talið jákvætt að vinna mikið, að vera dugleg. En við vitum líka að það eru margir sem þurfa að vinna langan vinnudag og taka alla þá yfirvinnu sem býðst og jafnvel vera í fleiri en einni vinnu til að sjá sér og sínu farborða. Við því þarf að bregðast með því að hækka lægstu launin svo þau dugi til mannsæmandi lífi. Ef að við sem samfélag getum ekki náð saman það, er illa fyrir okkur komið. Í dag erum við að vinna eftir nærri hálfrar aldar gömlu skipulagi. Það eru næstu því 50 ár frá því það var ákveðið á Alþingi að vinnuvikan skyldi vera 40 stundir. Öll vitum við hversu gríðarlega breytingar hafa orðið á vinnumarkaði í samfélaginu á þessum 50 árum. Og við sjáum afleiðingarnar af þessu fyrirkomulagi alla daga. Við þekkjum streituna og álagið, við könnumst við veikindin og kulnun í starfi og aukna örorku. Við vitum líka að leikskóladagurinn er lengri hjá íslenskum börnum en hjá hinum Norðurlöndunum. Er það þetta sem við viljum? Við vinnum að bæta svo ólaunuð störf við að halda heimili og annars börn sem lenda mestuleyti á herðum kvenna. 40 stunda vinnuvikan er ekkert lögmál. Í áratug hefur BSRB beitt sig fyrir því að vinnuvikan verði stytt í 36 stundir. Og okkur hefur orðið býsna vel ágengt. Tilraunaverkefni með Reykjavíkurborg og ríkinu hafa skilað verðmætum niðurstöðum sem hægt er að byggja á. Við höfum líka náð eyru launafólks utan BSRB. Nú er staðan sú að þegar kannað er hvaða mál launafólk í ólíkum stéttarfélögum vilja leggja áherslur á í komandi kjarasamningum, er stytting vinnuvikunar eitt af stóru málunum. BSRB hefur verið leiðandi í allri vinnu tengdri styttri vinnuviku og nú reynir á að fylgja því fast eftir. Húsnæðismálin er annar málaflokkur sem við ætlum að taka hér fyrir á þinginu. Ég tel að það hafi verið mikið gæfuskref þegar BSRB gekk til liðs við félaga okkar í Alþýðusambandi Íslands og tók þátt í stofnun Bjargs íbúðafélags.
Hlutverk félagsins að leigja tekjulægri félagsmönnum okkar íbúðir til langs tíma á sanngjörnum kjörum. En það eitt og sér leysir ekki vanda húsnæðismarkaðarins. Það þarf áframhaldandi þrýsting á stjórnvöld til að þau taki fleiri skref í þessa átt. Það má til dæmis gera með því að liðka fyrir stofnun íbúðafélaga sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni og þá þarf einnig að styðja við bakið á þeim sem standa í fyrstu íbúðarkaupum. Við þurfum líka að halda áfram varnarbaráttu okkar fyrir íslenska heilbrigðiskerfið. Hagsmunaaðilar þrýsta nú fast á stjórnvöld að einkavæða meira, þvert á vilja þjóðarinnar. Þar verður áfram verk að vinna við að fylgja eftir stefnu BSRB til áratuga. Við viljum að heilbrigðiskerfi verði áfram rekið af hinu opinbera fyrir skattfé landsmanna. En við erum ekki bara að einblína á þau mikilvægu mál sem BSRB hefur beitt sig fyrir á undanförnum árum. Hér á þessu þingi ætlum við líka að horfa til framtíðar og móta stefnu bandalagsins sem okkar starfin byggja á næstu árin. Það er mikilvægt að við sjáum þau tækifæri sem eru til staðar og við berum gæfu til að nýta þau. Til þess að við getum átt opið og hreinskilið samtal við viðsemjendur okkar, stjórnvöld, sveitarstjórnir landið allt. Við megum ekki falla í þá gryfju að hugsa viðsemjendur okkar sem óvini. Það eru sameiginlegir hagsmunir okkar allra að búa til betra samfélag, þó áherslurnar og leiðirnar sem við viljum fara geti verið býsna ólíkar. Þar skiptir máli að við getum staðið saman til að þrýsta á þær breytingar sem við teljum að muni bæta samfélagið og vinna sameiginlegan skilning allra aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda. Við þurfum að bera gæfu til þess að nýta þann mikla samtakamátt sem býr í íslensku launafólki til að bæta samfélagið allt. Ágætu félagar, eins og ég tilkynnti í byrjun sumars mun ég ekki gefa kost á mér til endurkjörs sem formaður BSRB. Þó að ég sé mjög sátt við þá ákvörðun einkennilegt til þess að hugsa að þetta sé síðasta þing mitt á þingi BSRB. Ég auðvitað afar þakklát fyrir það traust og þann stuðning sem ég hef fundið fyrir í mínum störfum fyrir bandalagið. Verkefnin hafa ekki alltaf verið auðveld, en þau hafa öll verið mikilvæg í mínum huga. Þó að mikið verk hafi verið unnið hjá bandalaginu undanfarin ár eðli starfsins þannig að þegar verkefni lýkur taka önnur jafnan við og það mun því verða hlutverk nýrrar forystu sem þið munu kjósa hér á föstudaginn að halda þeirri vinnu áfram. Ég algerlega sannfærð að sú ákvörðun að gefa ekki kost á mér áfram var sú rétta, bæði fyrir bandalagið og fyrir mig. Ég jafn sannfærð að þið munu kjósa ykkur öfluga forystu sem verður ykkur og félagsmönnum okkar öllum til mikil sóma. En það verk að vinna á þessu 45. þingi BSRB. Það eru kjarasamningar framundan og mörg stór mál til umfjöllunar í málstofum og á pallborðsumræðum. Kæru félagar, ég segi 45. þing BSRB sett. Kærar þakkir. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir ávarpar nú þingið. Kæra samkunda, formaður BSRB, KÍ, BHM, ASÍ, heilbrigðisráðherra, ég fer nú alltaf á taugum þegar ég á að ávarpa því ég gleymi alltaf einhverjum. Þannig að ég ætla bara að segja kæra samkunda. Það mér sannur heiður að fá að ávarpa ykkur hér á þessu þingi BSRB þar sem ykkar formaður fór svo vel yfir þau stóru og mikilvægu verkefni sem þið hafið staðið í og sem þið munu standa í á næstu misserum. Og
það mín sannfæring að þegar stjórnvöld og aðilar vinnumarkaðarins koma saman, ef það vilji hjá öllum sem sitja við borðið til þess að hlusta hvert á annað, þó að oft sé sýnin ólík, þá skilir það framförum fyrir samfélagið. Og það mín sannfæring að frá því að þessi ríkisstjórn tók við fyrir 10 mánuðum þá hafi það skipt máli að við höfum átt reglulega fundi með aðilum vinnumarkaðarins, sveitarfélögunum, ríkissáttasemjara og fleiri aðilum til þess einmitt bæði að tala saman og öðlast skilning en líka til þess að skila raunverulegum aðgerðum. Og þessir fundir sem við höfum átt, þar sem við höfum verið að ræða svo ólík mál sem menntamál, fæðingarorlof, stöðu efnahagsmála, skattkerfið, vinnutíma og margt fleira, hafa þegar skilað vissum aðgerðum. Ég nefni hækkun atvinnuleysisbóta og greiðslna úr ábyrgðasjóði launa í vor. Ég nefni þá endurskoðun á skatta- og bótakerfinu sem nú stendur yfir. Ég nefni þá staðreynd að því Elín Björk nefndi hér launahækkanir að kjararáð hefur verið lagt niður í núverandi mynd og við munum taka upp það fyrirkomulag við ákvörðun launa æðstu embættismanna sem tíðkast annars staðar á Norðurlöndum, sem að þeir fylgi launaþróun hins opinbera markaðar. Sú tillaga sem mun verða lögð fyrir þingi nú á haustmánuðum skilaði sér úr vinnu þar sem aðilar vinnumarkaðarins, fulltrúar opinbera vinnumarkaðarins og almenna vinnumarkaðarins, samtaka atvinnulífsins settust niður með fulltrúum stjórnvalda undir forystu utanaðkomandi formanns og ég vona svo sannarlega að þetta verði að minnsta kosti eitt innlegg í að skapa aukna sátt á vinnumarkaði. Þegar Elín Björk spurði hérna áðan hvað henni þætti mikilvægast og sagði 2 orð, þá held ég að allur salurinn hafi sagt með sjálfum sér félagslegur stöðugleiki. Því þegar við segjum félagslegur stöðugleiki þá hugsum við hana. Því hún búin að segja okkur þetta svo oft og hún var að segja okkur þetta í morgun í útvarpinu, en þetta gríðarlega mikilvægt hugtak. Og ein ákvörðun sem hefur verið tekin og ég vona eigi eftir að skila árangri að félagslegur stöðugleiki, ef við komum okkur einhvern tímann saman að setja á laggirnar þjóðhagsráð þar sem allir þessir aðilar eigi fast sæti, að þar verði ekki bara rætt efnahagslegan stöðugleika, heldur líka félagslegan stöðugleika. Því ég tek undir þá sýn að þetta hlýtur ávallt að haldast í hendur. Félagslegur stöðugleiki jafn mikilvægur og efnahagslegur stöðugleiki og allt helst þetta í hendur við hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar að við þurfum að hafa þetta jafnvægi efnahags, samfélags og umhverfis. Ég vil segja að því ég nefndi hér heildarendurskoðun skatta- og bótakerfa og ég veit að ykkur ofarlega í huga hvernig við getum stuðlað að auknum jöfnuði í samfélaginu. Til þess hafa stjórnvöld ákveðin tæki, skatta- og bótakerfið eitt þeirra og ég hlýt því að nefna að þær breytingar sem núverandi ríkisstjórn hefur ráðist í og standa fyrir dyrum í tengslum við afgreiðslu fjárlaga núna í haust, þær munu allar vera lóð á þær vogarskólar að auka hér jöfnuð. Að hækka fjármagnstekjuskatt sem skattahækkun sem leggst fyrst og fremst á þá sem eiga mest og hafa mest milli handa í samfélaginu, að hækka barnabætur þannig að það skerðist ekki við lágmarkslaun eins og nú mun skipta máli fyrir tekjulágar barnafjölskyldur, að hækka persónuafslátt umfram neysluvísitölu skila sér best til hinna tekjulægri. Það skiptir máli að þær breytingar sem við gerum þjóni jöfnunarhlutverki og þessar breytingar allar skref, kannski ekki nægjanlega stór, en skref sem skipta máli í því verkefni að færa skattbyrði af tekjulægstu hópunum og tryggja að þau tekju- og eignamestu leggi meira af mörkum. Það líka til fleiri jöfnunartæki en skattkerfið. Hér staddur heilbrigðisráðherra og hluti af hennar forgangsröðun og forgangsröðun ríkisstjórnarinnar að draga úr kostnaði í íslensku samfélagi, sjúklinga í íslensku samfélagi við að sækja sér heilbrigðis- og læknisþjónustu. Því það svo að þar hafa Íslendingar eða þeir sem búa hér á Íslandi þurft að borga meira fyrir heilbrigðisþjónustu en annars staðar á Norðurlöndum. Nú hefur verið lögð fram fjármálaáætlun þar sem við gerum ráð fyrir raunverulegum fjármunum til að draga úr kostnaði sjúklinga og fyrstu skrefin voru stigin með því að lækka tannlæknakostnað aldrara og öryrkja, uppfæra gjaldskrá sem ekki hafði verið uppfærð í 14 ár, núna 1. september síðastliðinn. Þetta skiptir máli, en ekki síður það sem Elín Björk nefndi hér í ræðu sinni
heilbrigðiskerfið sem slíkt. Öflugt, opinbert heilbrigðiskerfi, þar skiptir máli að við byggjum upp. Þetta er það mál sem hefur verið efst á forgangslista kjósenda, núna 2 kosningar í röð, og þar erum við að byggja upp, ekki síst heilsugæsluna, sem verður að öðlast þann sess að verða fyrsti viðkomustaður sjúklinga. Það skiptir máli bæði fyrir almenning í landinu og eiga greiðan aðgang að heilbrigðisþjónustu og heilsugæslunni, en það skiptir líka máli fyrir kerfið sem heild, að við nýtum fjármunina sem best. En síðast en ekki síst skiptir máli að lenda því máli sem deilt hefur verið í samfélaginu lengi og ljúka uppbyggingu Landspítala við Hringbraut, og það er sérstakt fagnaðarefni að þar var tekin fyrsta skóflustunga núna síðustu helgi, og það mun reynast mikið framfaraskref fyrir heilbrigðiskerfið á Íslandi og þar með okkur öll. En í stjórnmálum er það svo, eins og hjá verkalýðshreyfingu, að verkefnin eru alltaf ærin. Hér voru nefnd húsnæðismál, og í þeirri skýrslu sem Gylfi Zoëga hagfræðiprófessor vann fyrir forsætisráðuneyti nú í aðdraganda kjarasamninga nefnir hann tvennt sem hann telur að geti skipt verulegu máli til að auka hér félagslegan stöðugleika og bæta lífskjör. Það eru húsnæðismálin. Það skiptir miklu það sem verkalýðshreyfingin hefur sameiginlega gert í gegnum óhagnaðardrifna leigufélagið Bjarg. Á þeim grunni þarf að byggja áfram og tryggja aukið framboð húsnæðis, því það sem við sjáum þegar við förum yfir hagtölur, þegar við förum yfir kennitölurnar, þá sjáum við að þarna er raunverulegur vandi á ferð. Húsnæðiskostnaður hefur veruleg áhrif á lífskjör fólks í þessu landi. Það er stór hópur ungs fólks sem ekki kemst úr heimahúsum út á húsnæðismarkað, og þar þarf bæði að vera framboð af leiguhúsnæði á viðráðanlegu verði, en líka stuðningur til þess að komast inn á séreignamarkað. Þetta eru stór mál sem við þurfum að vinna saman. Sömuleiðis vil ég nefna vaxtakostnað almennings og kostnað í innlendu bankakerfi. Við eigum von á tillögum það hvernig hægt er að draga úr þeim kostnaði, sem skiptir máli fyrir okkur öll, að sé sambærilega við það sem gerist annars staðar á Norðurlöndum, en er það ekki í dag þegar við skoðum kostnaðin við innlent bankakerfi miðað við bankakerfi annars staðar á Norðurlöndum. Síðan vil ég nefna vinnumarkaðinn sem heild og réttindi fólks á vinnumarkaði. Og þau hafa komist í kastljósið núna vegna fjölmiðlaumfjöllunar, en þetta er ekki nýtt ástand. Þar skiptir máli að stjórnvöld og aðilar vinnumarkaðarins taki höndum saman og segi það og geri það að verkum að þetta ástand verði ekki liðið. Og þá er ég að tala um brot á fólki á vinnumarkaði, ég er að tala um launastöld, ég er að tala um félagsleg undanboð, ég er að tala um málefni starfsmannaleiga, ég er að tala um keðjuábyrgð. Það hafa verið stigin skref, keðjuábyrgð í byggingariðnaði var innleidd núna í vor, lög um jafna meðferð á vinnumarkaði fóru í gegnum þingið í vor, og þau munu skipta máli og hafa áhrif á vinnumarkaðinn, en það þarf að gera betur og það þarf að efla vinnueftirlit og Vinnumálastofnun til að sinna og rækja sitt hlutverk. Nú hér voru nefnd kynjajafnréttismál og það gleður mig að sjá þessa mynd hér fyrir aftan. Innleiðing jafnlaunavottunar hefur gengið hægar en ég hefði kosið að sjá, og fyrirtækjum og stofnunum hefur nú verið veittur frestur til að innleiða þessa nýju löggjöf. Kynbundinn launamunur á Íslandi 2018 er algjörlega óviðunandi, og af því að við erum efst á frægum lista World Economic Forum þegar kemur að kynjajafnréttismálum, þá verða allir erlendi blaðamenn alltaf mjög hissa því ég segi að það sé samt kynbundinn launamunur á Íslandi og að við séum ekki búin að leysa öll mál. Annað stórmál í jafnréttismálum sem er ekki mælt á þessum fræga lista er kynbundið ofbeldi og kynbundin áreitni, og ég fagna því frumkvæði sem verkalýðshreyfingin hefur tekið í því að lýsa yfir stríði á hendur kynbundnu ofbeldi og kynbundinni áreitni og segja einfaldlega að þetta verði ekki liðið. Og þetta er annað verkefni sem við þurfum að vinna saman, aðilar vinnumarkaðarins og stjórnvöld. Við eigum að taka á þessu með afgerandi hætti, og þetta er eitt af forgangsmálum ríkisstjórnarinnar sem vinnur nú að þessu verkefni þvert á öll ráðuneyti. En þriðja máli sem tengist kynjajafnrétti eru þetta það sem BSRB hefur verið ötult við að tala um, sem er hvernig við getum, hvort sem við erum kallar eða konur, átt fjölskyldu og verið í vinnu. Og ég segi það gjarnan þegar ég er spurð, ég væri ekki í því starfi sem ég er í dag ef ekki hefði verið fyrir þær konur og þá kalla sem börðust fyrir því og tóku pólitískar ákvarðanir
oft umdeildar að byggja hér upp leikskólakerfi þannig að börnin fái dagvistun á eðlilegum tíma og börðust fyrir fæðingarorlofi þannig að það þætti eðlilegt að fara í fæðingarorlof og snúa svo aftur í sitt starf og hafa leið þennan tíma til að sinna börnum sínum og fjölskyldu. Þarna hefur BSRB verið í fararbroddi og eiga þakkir skildar fyrir að berjast fyrir þessu mikilvæga verkefni sem kannski stóra máli líka fyrir jafnrétti kynjanna og fyrir betra samfélagi fyrir okkur öll. Því einmitt í þessu hraða samfélagi þar sem allir hlaupa allan daginn á hamstrahjólinu, þá skiptir máli að staldra við og velta því fyrir sér hvað skiptir í raun og veru máli. Og ég segi það hiklaust, ég væri ekki í því starfi sem ég hef verið í dag ef ég hefði ekki getað átt 6 mánuði með öllum 3 sonum mínum. Kæru gestir, opinber þjónusta skiptir máli og stundum talað illa hið opinbera kerfi. Látið eins og það sitji fólk og nægi blýanta á kostnað skattgreiðenda. En það ekki svo. Það skiptir nefnilega máli hvernig við tölum hlutina. Og fólkið í hinu opinbera kerfi sinnir hinu mikilvæga hlutverki almannaþjónustu og það mín skoðun að almannaþjónustan sé ein af undirstöðum lýðræðisríkisins. Af hverju segi ég það? Jú, hugsum aðeins. Almannarýmið mikilvægur staður fyrir hvert samfélag. Það rýmið þar sem ólíkar stéttir og ólíkir hópar koma saman á jafnræðisgrundvelli. En almannarýmið ekki aðeins Austurvöllur eða Lystigarðurinn á Akureyri. Almannarýmið til dæmis grunnskólanir, kannski eini staðurinn í samfélaginu þar sem við komum öll saman. En almannarýmið líka heilsugæslan og lögreglustöðin, kannski ekki vegna þess að við séum öll alltaf þar og vonandi ekki, en rými sem við eigum sameiginlega, rými sem við getum reitt okkur á, undirstöður í samfélaginu sem við getum treyst því að séu til staðar þegar eitthvað bjátar á. Almannarýmið líka strætisvagnin og þess vegna segi ég almenningssamgöngur ekki bara góðar og mikilvægar út frá umhverfissjónarmiðum, þær siðmenningartæki. Því það kenna okkur það að þegar við sitjum öll saman í almenningssamgöngum að við erum ólík en við erum eitt samfélag. Og það áskorun að berjast gegn því að hér verði ekki margar þjóðir í þessu landi, í þessu samfélagi. Og almannaþjónustan eitt tæki til þess að tryggja það. Almannaþjónustan tvinnar saman hina ólíku þræði samfélagsins, tryggir að við sitjum við sama borð, njótum jafnræðis, njótum sambærilegrar þjónustu, tryggir þannig jöfn tækifæri okkar allra, tækifæri til að lifa, starfa, taka þátt í samfélaginu, en hún tryggir líka þetta að við deilum samfélagi sem undirstaða þess að lýðræði dafni. Og kannski það ein af stóru áskorunum samtímans í þessu hraða samfélagi, þar sem við sjáum blikur á lofti ekki bara á Íslandi, heldur ekki síður og miklu heldur í alþjóðasamfélaginu í kringum okkur, að huga því hvernig við getum sem best varðveitt lýðræðið og þar skiptir almannaþjónustan máli. Ég vil að lokum þakka fráfarandi formanni, Elínu Björgu Jónsdóttur, kærlega fyrir gott og lærdómsríkt samstarf. Það rann upp fyrir mér í morgun þegar ég var að hlusta á viðtal við hana á Rás 1 að hún hefur valið sér frábæran tíma til að gegna þessu embætti. Það að tók við rétt eftir hrun á mjög krefjandi tímum í lýðveldissögunni. Ég vil segja að það samstarf sem við höfum átt hefur verið einstaklega gott og þar fer góður leiðtogi frá borði, en leið óska ég þeirri nýju forystu sem hér verður kjörin á þessu þingi alls velfarnaðar í vandasömum störfum og vonast eftir áframhaldandi góðu samstarfi við ykkur félagsmenn í BSRB. Takk. Þakka Katrínu Jakobsdóttur kærlega fyrir sitt ávarp og býð í pontu hér Gylfa Arnbjörnsson, forseta ASÍ. Gjörðu svo vel, Gylfi.
Ágætu félagar, núna þegar svona halla undir lok og starfsferli okkar Elín Bjargar, það við tafum mér að taka svona Castro-ræður. Mér skilst að þið ætlaði að vera hérna fram á föstudag, þannig að nægur er tíminn. En ég vil byrja því að þakka fyrir þann heiður að fá að koma hérna til ykkar og ávarpa ykkur og flytja ykkur kveðjur ekki bara mínar heldur líka Alþýðusambandsins. Það er engin launung á því að ég hef sem forseti Alþýðusambandsins lagt mikla áherslu á að þétta samstarf okkar samtaka í ýmsum málum, einfaldlega vegna þess að ég er þeirrar skoðunar að samstaðan sé eina færi leiðin til þess að mæta þeim áskorunum sem að félagsmenn okkar standa frammi fyrir í íslensku samfélagi. Íslenskt launafólk og verkalýðshreyfingin hefur farið í gegnum fordæmalausar aðstæður á síðastliðnum áratug í kjölfar hrunsins. Aldrei hafa jafn margir misst vinnuna á eins skömmum tíma og sjaldan hefur kaupmáttur launa hrunið eins mikið eins og þá. Frammi fyrir þessum aðstæðum stóðum við öll og eftir á hyggja var það mikið gæfuspor að okkur skyldi takast að sameina nánast alla verkalýðshreyfinguna í viðbrögðum við gerð til dæmis stöðugleikasáttmálans í júní 2009. Með þessum samningum lögðum við ekki bara grunn að uppbyggingu hagvaxtar og kaupmáttar, heldur tókst okkur líka í samstarfi við stjórnvöld að verja mikilvægustu þætti okkar velferðarkerfis og almannatrygginga. Við skulum þá ekki vanmeta það að sú staðreynd að verulegur hluti á tilfærslu og afkomutryggingakerfi landsmanna eru kjarasamningi en ekki hluti af ríkisútgjöldum, líkt á víðaskvar, komi í veg fyrir að bankahrunið hefði jafn víðtæk áhrif á velferðarkerfið og við sáum annars staðar. Alþjóðlega hefur þessi þríhliða aðgerð vinnumarkaðar og stjórnvalda markað nokkuð djúp spor og það er víða notað sem dæmi það hvernig samfélög geta dregið úr skelfilegum afleiðingum efnahagshruns með skipulögðum og réttlátum hætti. Ég er að minnsta kosti sannfærður það að með þessu átaki hafi verkalýðshreyfingunni tekist að lyfta grettistaki í að verja stöðu og hagsmuni félagsmanna okkar. En ágætu félagar, þó okkur hafi margt tekist vel til við að verja velferðarkerfið í hruninu, breytir það ekki heildarmyndinni að á undanförnum áratugum hefur sigið á ógæfuhliðina með tilliti til jafnaðar og jafnra tækifæra í þessu ágæta landi okkar. Í kjölfar stöðugleikasáttmálans héldum við áfram samtalinu við stjórnvöld og stjórnmálin nauðsynlegar breytingar á áherslum bæði stjórnmálanna en líka vinnumarkaðar til að tryggja að þetta gerðist ekki aftur. Það er nú stundum sagt að skilgreiningan og geðveiki sé að gera hlutina alltaf eins og vona til þess að niðurstaðan verði ykkur önnur. Hér hafa samtök okkar, Alþýðusambandsins og BSRB, staðið mjög þétt saman eins og klettur í samskiptum við stjórnvöld kröfuna jafnræði á milli efnahags og félagslegs stöðugleika. Við legum þetta saman. Það er svo mikilvægt að átta sig á því að jöfnuður og jöfn tækifæri, jafnræðið sé grundvöllur af því sem næst á því efnahagslega sviði. Eftir okkur langan og sumuleyti brösugan aðdraganda fór það svo að ASÍ og BSRB stóðu að gerð rammasamkomulagsins í október 2015. Þannig að þetta samhengi var einmitt lagt til grundvallar í samskiptum vinnumarkaðar og stjórnvalda. Ég geri mig alveg grein fyrir því að það eru skiptar skoðanir þetta samkomulag, en þegar ég horfi til mikils árangurs frænda okkar á hinum Norðurlöndunum undanfarna áratugi, verður ekki framhjá því litið að verulega hluta af þeim árangri rekja þeir sjálfir til víðtæks samkomulags milli stjórnmálanna og vinnumarkaðar jafnvægi á milli velferðar, jafnaðar og stöðugleika. Með rammasamkomulaginu hefur okkur aldrei áður tekist að komast eins langt við það að endurskoða þennan grundvöll bæði gerð kjarasamninga og samskipti við stjórnvöld. En því miður, okkur tókst ekki að komast á leiðarenda. Ástæðan er kannski að hluta til sú að okkur tókst ekki að tryggja nægilega samstöðu á vinnumarkaði fyrir þessari leið. En hitt er alvarlegra að ég er þeirrar skoðunar að stjórnmálin brugðust einfaldlega á þessari vegferð. Þrátt fyrir það skýra markmið rammasamkomulagsins að stuðla að félagslegum stöðugleika og auknu jöfnuði, héldu stjórnvöld áfram að ganga nánast í skrokk á tekjulægstu hópunum í landinu. Með hækkun skattbyrði
lækkun barnabóta, húsnæðisbóta, þrengingar í velferðarkerfinu og skattalækkunum á þá efna og tekjumeiri. Til að bíta höfuð af skömminni stóð Alþingi og ríkisstjórn, og ekki bara ein, heldur 3 ár, vörðum þær gríðarlegu hækkanir á launum kjörinna fulltrúa og æðstu embættismanna og stjórnandi á ríkinu. Og það er ekkert að furða að þessu mikla þjóðþrifamáli, rammasamkomulaginu, hafi bara einfaldlega verið strandað. Það stóð aldrei til og mun aldrei standa til að verkalýðshreyfingin sitji hjá þegar ríkið að mínu mati alvarlegt, og það er eðlilegt í sjálfu sér að í aðdraganda komandi kjarasamninga sé mikil reiði sem ríki í þessu landi. Og verður vandast að þeirra auknu ójöfnu við stjórnvöld, og það var mjög ánægjulegt á 100 ára afmæli ASÍ skyldi BSRB einmitt verða þátttakandi í stofnun Bjargs íbúðafélags. Þar held ég að við séum að lyfta öðru greiðslistaki fyrir þá félagsmenn okkar sem bera minnst úr býtum, og leiðin er einnig kláruð með hvaða hætti við getum gert þetta við uppbyggingu leigufélaga án hagnaðarsjónarmiða gagnvart þeim sem eru þá verið ofan þessi umræddu tekjumörk. En samhliða þessu aukna samstarfi heildarsamtakanna hafa aðildarfélög okkar líka átt í nánu samstarfi við gerð kjarasamninga á undanförnum árum, enda nábýli félagsmanna oft mjög mikið. Á endanum verður þetta spurningu það hvort að Alþýðusambandið og BSRB fari sömu leið og frændur okkar í Danmörku, en eins og vitið er verið að sameina LO og FDF í ein stór heildarsamtök þar. Í okkar samhengi er ljóst að ef okkur tækist að sameina slagkraft ríflega 20.000 BSRB-inga og 12.000 félagsmanna okkar á opinbera sviðinu, þá væri þarna feikna sterkur hópur. En þetta verður verkefni nýrra forystumanna að glíma við. Ég bara svona nefni þetta í forbífarten. Næsta stóra brýna verkefni heildarsamtakanna er að mínu mati nú þegar búið að samræma réttindi fólks á almennum vinnumarkaði og opinbera markaðnum, að samtökin verða að setjast niður og koma sér upp samskiptareglu milli þessara samtaka varðandi réttindi félaga, bæði félagsleg réttindi í félaginu, í sjóðum félagana og lífeyrissjóðunum, því að það er ekkert lengur bjóðandi að fólk sé að missa réttindi við það að fara milli félaga. Og fólk er ekkert alltaf með sjálfdæmi það í hvaða félagið er, bara horfast í augu við það. Hér áður fyrir var þetta illframkvæmanlegt einfaldlega vegna þess að þetta voru svo ólík réttindakerfi, en það er ekki lengur hægt að bera því við, þessu verður að koma í lag, en það er líka verkefni nýrra forystu. En ágætu félagar, hér er lokið mér bara að leyfa mér að fyrir mína hönd og mína samtaka að þakka Elín Björgu og forystu BSRB fyrir mjög náið samstarf undanförnum árum. Þetta er búin að vera stormasamur áratugur og margt verið erfitt og okkur alltaf í sjálfu sér legið fyrir okkur hvað þetta að gera, en okkur hefur sem betur fyrir tekist að stíga þessi spor saman, og fyrir það er ég bara mjög þakkláttur fyrir það samstarf. Að öðru leyti óska ég ykkur velfarnaðar á þessu þingi og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Takk fyrir, Gylfi, og þá mun hún Jórunn Berland, formaður IS í Noregi, koma hér og ávarpa þingið. Það eru systursamtök BSRB í Noregi. Gerðu svo vel, Jórunn. Kjære fagforeningsvenner, dette blir kanskje den største utfordringen deres i dag, for jeg skal tale på norsk. Tusen takk for invitasjonen til å være sammen med dere her disse dagene på kongressen. Det er alltid en glede for meg å være i Island, og det er alltid en glede å besøke BSRB. Islandsk fagbevegelse er en viktig del av den internasjonale, europeiske og den nordiske fagbevegelsen. Og BSRB er en viktig og betydningsfull del av den islandske fagbevegelsen. Det har flere allerede sagt. Som Barack Obama ville sagt, you punch above your weight. I Norge har de 4 hovedorganisasjonene gått sammen om et prosjekt for å øke organisasjonsgraden blant arbeidstakere.
Den har de siste årene falt under 50%. Vi jobber nå hardt, både sammen og hver for oss, for å få denne høyere. Da er det godt å kunne se til Island og se at det er mulig. En organisasjonsgrad på nesten 90% er virkelig noe helt unikt. Det sier mye om den islandske kulturen, om samarbeidet, samholdet og tilliten. Det å bygge et samfunn der alle har sin plass, og der alle er med. Dette er kjernen i den nordiske modellen vi alle er så glad i, og som har gjort våre nordiske samfunn til det de er i dag. Vi topper alle de internasjonale statistikkene som måler velstand, utvikling og demokrati. Det er ikke tilfeldig. Men dette er en modell som stadig blir utfordret fra ulike hold, fra globalisering, individualisering, digitalisering, automatisering og økende forskjeller. Fremst i denne kampen står fagbevegelsen. La det ikke være noen tvil. Det viktigste kjennetegnet på den nordiske fagbevegelsen er at vi hilser utvikling velkommen. Vi er teknologioptimister. Vi ønsker et sterkt, innovativt og konkurransedyktig næringsliv og en effektiv offentlig sektor. Det er ikke disse tingene vi kjemper mot. Vi kjemper for å bevare forutsetningene for alt dette. Og for å fortsette dette arbeidet i årene fremover, må vi fortsatt ha høy organisasjonsgrad og høy legitimitet i befolkningen. Jeg har vært tillitsvalgt i fagbevegelsen i over 30 år. Og noe av det som har gjort mest inntrykk på meg, det er at selv om vi her oppe i vår lille krok av verden har våre utfordringer, så er vi egentlig utrolig privilegerte i et internasjonalt perspektiv. Vi skal ikke dra langt sørover i Europa for å se en helt annen virkelighet. Lav organisasjonsgrad, lav tillit, lav økonomisk vekst, høy ledighet og massiv brain drain av unge som forlater sine hjemland for å finne muligheter til å skape en fremtid for seg og sine. Det var smertefullt, Island har også vært gjennom mye av det samme etter finanskrisen. Det var smertefullt for mange, men dere kom igjennom det. Mange kaller det islandske mirakel. Jeg tror ikke det var et tilfeldig mirakel. Jeg tror det skyldtes evne og vilje til å trekke i flokk, gjenoppbygge samfunnet gjennom samarbeid og en sterk og konstruktiv fagbevegelse. Disse dagene skal vi også markere at en av de personene som har bidratt til dette, gir stafettpinnen videre etter 10 år i lederstolen. Elin Bjørg, jeg vil si tusen takk for et godt samarbeid. Jeg skal også hilse fra alle våre kollegaer i Norge og i Norden. Du har vært en sterk og en god leder, og jeg personlig har satt stor pris på samtalene våre og samarbeidet vårt. Nå har jeg bare et par uker igjen som YS-leder, så neste gang vi møtes, så er det kanskje på en strandrestaurant i Spania i stedet for i en konferansesal. Eller kanskje vi skal starte en klubb, og på den måten sikre at vi fortsatt holder kontakten, og så etter hvert blir vi nok flere i den klubben. Igjen, tusen takk for invitasjonen, og så skal jeg prøve meg på noe jeg aldri har gjort før. Gangi ykkur vel. Takk kærlega Jórunn. Næsta dagskráni að það verði fjallað tilraunaverkefni BSRB styttingu vinnuvikunar í samvinnu við ríki og Reykjavíkurborgar. Gestum okkar velkomið að vera áfram undir þeim dagskrárlið, en þau ykkar sem ekki hafi tök á því vil ég
færa ykkur okkar bestu þakkir fyrir komuna og ég gef ykkur aðeins færi þá að fara úr salnum á meðan að áður við hefjum næsta dagskrárlið. Enn og aftur kærar þakkir fyrir komuna. Gefum þeim gott klapp. Jæja, ágætu félagar, við þurfum að halda áfram dagskránni og næst það Arnar Þór Jóhannesson, sérfræðingur hjá Rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri, sem hefur rannsakað tilraunaverkefni BSRB og Reykjavíkurborgar og tilraunaverkefni BSRB og ríkisins að beiðni bandalagsins og borgarinnar. Gjörðu svo vel, Arnar. Get ég ekki haft hana að ég sé flærurnar hér? Það alltaf. Kæra þakkir fyrir að leyfa mér að koma hérna og segja ykkur frá þessari rannsókn sem við gerðum sem tengist þessu tilraunarverkefni sem búið að vera í gangi núna hríð. Ég veit ekki. Eitthvað aðstæða með þetta. Til að sjá? Já, ég get svo sem sé hérna, en hvernig get ég skipt Ég byrja þá aftur. Kæra þakkir fyrir að bjóða mér að koma hérna og segja frá þessari rannsókn sem við unnum að beiðni BSRB og Reykjavíkurborgar. Og þetta sem sagt rannsókn eða verkefnið fyrir raun og stað árið 2015 hjá Reykjavíkurborg og BSRB. Og fer hérna Barnavernd Reykjavíkur og Þjónustumiðstöð Árbæjar og Grafarholts í þetta að stytta vinnuvikur. Og síðla árs 2016 bætast 5 vinnustaðir við. Vorið 2017 hófst svo annað tilraunaverkefni þar sem þá BSRB og ríkið og farið af stað hjá þessum 4 ríkisstofnunum sem þarna eru taldar upp, Ríkisskattstjóra, Þjóðskrá, Útlendingastofnun og lögreglustjóranum á Vestfjörðum. Og svo núna 2018 bættist Heilbrigðisstofnun Vesturlands við, það að segja lyflækningadeildin á Akranesi og það bil 100 starfsstöðvar Reykjavíkurborgar, þannig að þetta orðið gríðarlega umfangsmikið. Ég ætla aðeins að segja ykkur líka frá því að nú væri að koma út skýrsla sem mælir 12 mánaða árangurinn hjá ríkisstofnununum og það var strax lagt upp með það að árangurinn af styttingunni yrði kannaður á mjög breiðum grundvelli. Til dæmis auðvitað að skoða hvort þetta haft áhrif á afköst eða framleiðni ef hægt að tala það hjá ríkisstofnunum og veikindi og þess háttar, en líka bara
starfsánægju og álag og þess háttar. Þannig að þessi 12 mánaða mæling sem hefur verið að fara að kynna núna á vegum þessi rannsókn sem Ása Guðbjörg vann fyrir velferðarráðuneytið kannaði ýmsa þætti og þetta var gert þannig að það voru gerað 3 kannanir hjá þeim sem voru í styttingu á 6 mánaða millibili og svo á 4 samanburðarvinnustöðum. Það sem kemur í ljós þar er að meðaltal, ef að meðaltal hélt áfram að hækka eða lækka á milli mælinga, sem sagt ef það hækka eftir 6 mánuði þá hækkaði ennþá meira eftir 12 mánuði. Þetta eru svona 5 punkta kvarða bara og ef það lækkaði þá lækkaði ennþá meira eftir 12 mánuði. Þannig að það er ekki svona einhver nýjabrums áhrif sem við erum að sjá þar. Ég útskýri þetta betur á eftir. En það sem var mælt þarna er sem sagt starfsánægja, kulnun í starfi, streita, jafnvægi vinnu og einkalífs og viðhorf til starfs og vinnustaðar. Þessi þættir tengjast auðvitað talsvert mikið en fókusinn hjá okkur hjá RHA hefur verið þetta jafnvægi vinnu og einkalífs en við komum inn á í raun alla hina hlutina myndi ég segja. Og það sem kemur í ljós er að þessar vísbendingar sem við erum að fá fram í okkar könnun rýma mjög vel við niðurstöðurnar í þessari skýrslu hennar Ásu. Niðurstaðan eftir þessa 12 mánuði hjá þessum 4 ríkisstofnunum er að það sést betri líðan í vinnu. Það dregur úr upplifun af kulnun og andlegum og líkamlegum streitueinkennum. Það er marktækt minna álag í starfi hjá bæði konum og körlum, betra jafnvægi milli vinnu og einkalífs, sérstaklega breytist það mikið hjá konum og marktækt betri starfsandi, það líka fór talsvert mikið upp meira hjá konum heldur en körlum og svo er það þetta sjálfstæði starfi, skýrleiki hlutverka, stjórn á vinnuhraða og nýting á þekkingu mældist allt meiri. Mér kannski merkilegast hérna er að marktækt minna álag í starfi mælist bæði hjá konum og körlum þrátt fyrir að það sé verið að stytta vinnuvikuna og það á samt ekki að koma niður á þjónustu eða afköstum eða hvernig sem við mælum það. Þannig að það er mjög merkileg niðurstaða. En þetta er sem sagt mælt á þessum 5 punkta kvarða. Þannig að þeir hlutir sem við viljum að fara upp og aðri hluti viljum við sjá niður í meðaltali. En þannig til dæmis fyrst sjáum við álag mælist 3,32 á þessum kvarða í apríl 2017. Ári síðar er það komið niður í 2,82. Þannig að það lækkar talsvert mikið það sem að mælir álag sem er merkilegt. Starfsandinn eykst. Hann fer úr 4,15 í 4,29. Jafnvægi vinnu og einkalífs hækkar eins og kannski við var að búast og árekstrar vinnu og einkalífs að samanskapi lækka og þetta sem mælir kulnun lækkar umtalsvert úr 2,04 í 1,61. En það eru miklu fleiri þættir sem voru mældir. Hérna er samanburður neikvæðra eiginleika. Það er þessir hlutir sem við viljum að sjá að lækki. Þarna erum við bæði með þessa vinnustæði sem eru í þessu tilraunaverkefni og samanburðarvinnustæðina. Fyrstu 3 súlurnar eru sem sagt tilraunavinnustæðirnir og þá sjáum við að þetta lækkar eiginlega konsekvent bara með hverri mælingu. Álag lækkar 3,32 verður svo 3,05 og loks 2,82 með þessu 6 mánaða millibili. Til samanburðar eru þarna hinir vinnustæðirnir fara það úr 3,37 upp í 3,47 þannig að það er svona heldur að aukast þar til samanburðar og myndin er allstaðar eins eða svipuð. Kulnun þau gildi lækka hjá þeim sem eru við styttingu vinnuvikunar, misrétti, árekstrar vinnu og einkalífs, andleg streitueinkenni, líkamleg streitueinkenni og það sem er kallað hlutverkaruglingur. Og mér finnst merkilegt í raun að þetta minnki alltaf eftir 6 mánuði
og aftur 6 mánuði, í staðan fyrir að hefði kannski geta orðið eitthvað sjokk hérna eftir 6 mánuði og svo kannski aðeins tilbaka, en það er ekki þannig sem að þetta er að mælast. Hérna er bara svipuð mynd. Þetta er þættir sem var að mæla jafnvægi vinnu og einkalífs, og ef við horfið á hérna bara vinnu og einkalífs jafnvægið, hérna 3. punktinn, og það sem við vorum helst að skoða, og það er þá að aukast úr 4,0 upp í 4,35, en samanburða vinnustöðunum er myndin þveröfug, þar sem að það er að lækka bæði eftir 6 mánuði og svo aftur eftir 12 mánuði. En þá ætlum ég aðeins að tala um þetta verkefni sem að við vorum að vinna. Þetta kemur svolítið til út af verkefni sem að Andrea Hjálmsdóttir, lektor við Háskólann á Akureyri, og Marta Einarsdóttir, kollegi minn hjá Rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri, hafa verið að vinna, sem að heitir Íslenska ofurfjölskyldan, og er þetta samspil vinnu og einkalífs, það hvernig það er að vera í fullri vinnu og reyna að jögla með allt þetta sem er í gangi, með skuttlið og með heimanámið og það allt saman. Og það er von á grein frá þeim þetta sem heitir Eins og hamstur í hjóli, sem er einhver setning sem kom út úr rýnihóp þar, sem fólk líkir þessu kapphlaupi við það að vera eins og hamstur í hjóli. Framhald af því er ákveðið að skoða, hafa BSRB og Reykjavíkurborg samband við okkur, og það er ákveðið að skoða áhrifin á heimilislífið og jafnrétti kynjanna. Og við gerum þetta þannig að við byggum til 2 lokaverkefni, 2 3 manna hópa nemanda sem sáu gagnaöflunina, tóku þessi rýnihópa viðtöl sem eru uppistaðan í þessari skýrslu okkar. Þetta er eiginlega rannsókn, þannig að við erum ekkert að reyna að alhæfa eða svoleiðis, það er engin slík markmið með þessu, við erum meira svona að fá fram skoðanir og viðhorf. En við erum samt að taka alveg þarna 14 rýnihópa sem er mjög mikið. 82 aðilar sem var að tala við, 2-falt fleiri konur en kallar, og rannsóknin fór fram á 4 ríkisstofnunum sem við erum búin að nefna hérna áður, og 6 vinnustöðum Reykjavíkurborgar. Þetta eru ólíkir vinnustöðar varðandi til dæmis menntun, það er mjög mishátt menntunarstig á þeim. Þetta eru karlavinnustæðir og þetta eru kvennavinnustæðir og þetta eru mjög blandaðir vinnustæðir. Það er mismunandi vinnutími, það er reyndar bara einn svona alvöru vaktavinnustæður, lögreglustjórinn á Vestfjörðum. En það er leikskóli þarna og það eru þessar ríkisstofnanir sem eru með afgreiðslutíma 9-3 oftast. Við erum með vinnustaði í Reykjavík, Hafnarfirði, Akureyri og Ísafirði, og það er ekki eins fyrirkomulega styttingar alls staðar. Þannig að sums staðar var verið að klípa á hverjum degi í lokin eða í byrjun dags, sums staðar var hægt kannski hádegi og föstudagi, það fyrir svona svolítið eftir eðli starfseminnar og óskum hvers og eins. Sennilega var mesta púslið á leikskólanum. Þetta eru sem sagt þessi lokaverkefni, þetta voru mjög góð verkefni sem eru inn á skemminu, og það er hægt ef fólk verður áhuga að finna þau þar og lesa sér til. Minna í vinnunni og meira heima var ríkisstofnanirnar og hitt verkefni, mér finnst þetta bara auka lífsgæði, það er alveg klárt mál. Það er hjá Reykjavíkurborg. Við skiptum þessu þannig, annar hópurinn tók ríkisstofnanirnar og hinn tók Reykjavíkurborg. Og nokkur þemu sem ég ætla að fara yfir hérna. Það er fjarvistir á vinnutíma. Það er auðvitað eitthvað sem er hægt að mæla svo sem. Starfsánægju, áhrif á heilsu fólks, verkaskiptingu á heimilum, gæðastundir með fjölskyldunni og svo þetta sem er hvernig léttir og minni streita. En upplifun þeirra í rýnihópunum var svo að það væri miklu minna útréttingar á vinnutíma. Fólk nýti styttinguna til þess að erindast.
fara til læknis, tannlæknis eða fara í þessi foreldraviðtöl eða það sem þarf að gera. Sérstaklega var þetta nú tala hjá þeim sem voru með börn í leikskóla, þau gátu að fengi kannski meira svigrúm á morgnana sem að nýttist mjög vel eða seinnipartinn, þannig að það var svona auðveldara að sækja á réttum tíma. Það var líka talað um það að þeir sem áður þurftu að vinna helgar og kvöldin af því að þeir voru jafnvel að stela einhverjum bútum hér og þar til að geta sótt í leikskólan á réttum tíma, að það hætti. Fólk var kannski að fara heim og fara þá að svara tölvupóstum og loka eða klára sinn vinnudag, að það þá úr sögunni hjá þessum aðilum núna, sem auðvitað mjög streituvaldandi og svona ekki gott upp á samspil vinnu og einkalífs. Það var líka að tala það að tíminn nýtist betur á þessum vinnustöðum, að því leytinu til að það minni svona dauður tími sem að fer í súginn. Kaffitímar styttust og svona fundir styttust og það var mikil skipulagsvinna sem fór fram á þessum vinnustöðum. Það var eiginlega allt endurskoðað og reynt að svona taka út allan óþarfa. Og hérna er ein tilvitnun, það enginn að skreppa, það bara allir í vinnunni þegar þeir eiga að vera í vinnunni. Þú veist, skreppi bara alveg úr sögunni hér og þetta var mjög lýsandi í þessum rýnihóp. Varðandi starfsánægjuna, þá töldu viðmælendur okkar að þetta hefði haft góð áhrif á starfsandann og einhvern veginn svona þjappa starfsfólkinu saman, að því leytinu til að þarna var eitthvað verkefni sem allir vildu að gengi mjög vel og fólk var tilbúið að leggja á sig aukalega til þess að þetta gengi. Og það voru eiginlega allir svona að róa í sömu átt voru skilaboðin sem við fengum. Talaði aukna gleði í starfsmannahópnum og ákveði líka þakklæti. Fólk var mjög ánægt með að fá þetta tækifæri og fannst það kannski ekkert sjálfsagt mál og talaði þetta að það var ákveðin virðing fyrir manneskjunni, að við séum ekki bara vélar sem vinna alveg fulla daga, svo bara sofa, mæta aftur í vinnu. Við erum persónur og höfum okkar einkalíf og eitthvað svo sem hobby, líkansrækt og fjölskyldu. Þetta kom ítrekkað upp. Og annað sem mér fannst mjög merkilegt var að þetta virtist skipta fólk rosalega miklu máli. Þetta þó þetta sé ekki nema 40 mínútur eitthvað á dag, það átti ég ekki vona á lífsgæðaaukningin yrði alveg svona mikil, en þetta munar bara svo ótrúlega miklu. Fólki fannst þetta bara himinn og hafa milli þess að vinna 40 tíma og 36 tíma. Þannig að lífsgæðaaukningin var ofboðslega mikil að mati mjög marga sem við ræddum við. Fólk talaði mikið jákvæð áhrif á heilsu fólks. Þeir upplifðu þetta sem bætta líkamlega og andlega heilsu og sérstaklega það sem var mikið vinnuálag, eins og til dæmis hjá sumum þessum ríkisstofnunum og leikskóla og þess áttar sem kannski mikill hávaði og áreiti. Töldu að þeir dregið úr streitu, upplifðu minna álag á morgnana og eftirvinnu og sérstaklega var þetta náttúrulega ríkt á höfuðborgarsvæðinu þar sem þar var alltaf byrjað að tala umferðina, hvað það væri þung umferð og erfitt að komast á milli staða og sá hluti var það sem mikið ræddur. Þannig að mjög margir hérna lýstu því hvað ættu erfitt með hvað væri lítið svigrúm til að ef eitthvað breið út af þá væri bara komin út af sporinu með að mæta réttum tíma og láta allt ganga upp. Fólk talaði bara meiri orku, tíma og úthald bæði í vinnunni, að það væri bara orðin öflugri starfsmaður, en líka utan hennar svona til þess að stunda félagslíf, fara eitthvað út og væri bara ekki eins þreytt eftir vinnudaginn. Þá eru margir sem settu líka bara hreyfingu og einhvers konar sjálfsrækt í forgang, bara leið og þetta var ákveðið að stytta vinnuvikuna, þá bara þennan tíma ætla ég að nota í sjálfan mig og
vinna í heilsunni eða eitthvað þess áttar. Þannig að það var mjög algengt viðhorf og margir sem gerðu það. Og svo einn punktur, það þessi keðjuverkandi áhrif. Það voru þarna afar og ömmur sem voru þá að sækja eða létta undir með börnunum sínum. Þannig að þetta svona fór út allt samfélagið, þessi litla stytting hjá þessum vinnustöðum. Makinn gat að klára sinn vinnudag eða hvernig sem það var. Þannig að það hafði mjög keðjuverkandi áhrif. Þarna tvær tilvitnanir sem eru frekar lýsandi. Áður fyrir maður alltaf að drífa sig. Mamma er að vera á sein í vinnuna, missir af morgunmatnum í leikskólanum. Þetta svona dæmigerð stresssamskipti á morgnana. Og svo hjá mér var það aðalega að þetta myndi minnka svona álag á morgnana og að sækja börnin, þannig að maður myndi vera svolítið afslappaður í þessu tvennu. Það voru mjög margir sem voru að tala það hvað álagið á morgnana hefði breyst mikið. Verkaskipting á heimilum, það þyrfti nú helst að vera smá formáli á því, en ég held ég hafa nú ekki tíma í það. En svona rannsóknir sem nýjustu rannsóknirnar sýna að þrátt fyrir allt sé það ennþá konur sem bera svona meiri þunga af heimilisstörfum heldur en karlar og kannski ekki síst varðandi ábyrgð og svona verkstjórn. En þarna fáum við það fram að karlarnir töldu sig taka meiri þátt ábyrgð í svona lífi barnanna sinna eða heimilisstörfunum en svipað og áður þegar koma konunum. Það var býsna algengt að fólk hefði ákveðið, eins og ég sagði áðan, þessi stytting ekki að fara í það að vera heima að skúra, heldur að gera eitthvað meira fyrir sjálfan sig. En það voru þó einstaklingar af báðum kynjum sem nýttu tímann til þess að fara heima að sinna heimilisstörfum. Og það var þá oftast með þeim formerkjum að þá sé hægt að nota helgarnir í að gera eitthvað skemmtilegra og vera þannig að dreifa álaginu á heimilislífinu. Það var nánast í öllum rýnihópunum talað einhverjum púsluspil. Það var þá oftar reyndar konurnar reyna að púsla saman deginum og reyna að láta allt ganga upp. Og bara svona típist komment það, lengt einmitt helgina eða farið út úr bænum, ótrúlega næs og bara einmitt púsluspili gengur bara miklu betur upp. Þannig að fólk var endalaust að líka þessu við púsluspil að það þyrfti einhvern veginn að reyna að láta þetta ganga upp og þessi stytting hefði verið til þess að hjálpa þeim mjög mikið með það. Bæði konur og körlur töluðu að gæðastundum með bæði börnum og fjölskyldu hefði fjölgað við þetta sem kannski kemur ekki óvart. Sumir notuðu þetta til að sækja fyrr á leikskólan eða til dagforeldrana og viðmælendur töluðu að börnin væru farin að læra aðeins inn á það hvenær foreldrið yrði heima. Ég er með tilvitnun í það á eftir. Þau voru svona fljót að sjá á hvaða dögum styttri vinnudagur. Áberandi að karlar töluðu aukna þátttöku í daglegu lífi barna sinna en konur nefndu samviskubitið yfir löngum vistunartíma sem væri þá að slafa á með því að sækja fyrr. Hérna eru 3 tilvitnanir allt í karla. Það hjá mér, ég er meiri þáttakandi, það bara alveg 100%. Annar segir alla daga mánaðarins nægja að skutla á leikskólan eða sækja á leikskólan, sem það af sem áður var. Og þriðja eldri börnum minn vita af þessari styttingu og þau bara þriðjudagur í dag pabbi, búin snemma, má ég ekki koma bara beint heim eftir skóla. Og úr verður einhver svona geðastund því. Þannig að þarna sjáum börnin tengja þetta. Það voru margir sem töluðu börnunum og finnst notalegt að foreldrarnir væru konur heim þegar kemur heim úr skólanum.
Eins og ég sagði áðan þá hefur stressið minnkað. Margir töluðu það að stressið hefur minnkað, sérstaklega sem voru mörg börn og sérstaklega á morgnana þegar allt í gangi að koma öllum út úr húsi á réttum tíma. Og einn tilvitnun í það. Stærsta breytingin hjá mér var að núna getum við farið út saman á morgnana, annars hefði annað okkar verið að vakna alltaf hálftíma eða rúmum klukkutíma fyrr til þess að geta tekið strætó eða hjól, til þess að geta unnið nógu lengi á hverjum degi, til þess að geta sótt strákinn á leikskóla. Nú getum við bæði farið á fætur sama leyti og ég svo alltaf sótt hann á leikskólan. Þannig að þetta er svona dæmigerð breyting sem að kemur út frá þessari styttingu. Fleiri dæmi það. Aðalega eiga góðar morgunstundir saman og vera ekki að þú veist degi og stressi á morgnana, þú veist að mæta eftir tíma og fyrir viki finnst mér bara allir vera að fara þokkalega glaðir út í daginn. Einstakt að já, það er auðveldur ef annar aðilinn getur verið einhvern veginn lausari við eða geta hætt klukkutíma fyrr af því að það þarf að sinna börnunum. Þá er þetta ekki alltaf þessi pressa, ég tók síðast, þú átt að taka núna, eins og margir þekkja væntanlega. Og svo þetta bara samskipti allra á heimilinu. Mér finnst reyndar eitt jákvætt við þetta líka sem að mér finnst að breysta bara því að álagið minna, þá eru streitu samskipti milli mín og mannsins míns minni. Þú veist hvernig samskiptin okkar betri núna finnst mér af því að það er svona minna sem einhvern veginn sem þarf að vera að gera og græja og í einhverju svona stressi og álagi. Þannig að ef ég tek saman bara þessar helstu niðurstöður, þá held ég sé óhætt að segja að reynsla fólks í rýnihópum af tilraunaverkefnum styttingu vinnuvikunnar sama jákvæð, sama hvort það var hjá ríkisstofnunum eða hjá Reykjavíkurborg. Þetta hefur auðvelda samræmingu vinnu og einkalífs sem að var markmiðið. Þetta jafnar ábyrgð á heimilum. Það munar ótrúlega miklu styttinguna og afar misjafnt hvernig hver og einn nýtir þann tíma sem sparast. Það fengum ótal útgáfur af því. Starfsálag hefur ekki aukist að mati viðmælenda sem er athyglisvert líka. Viðmælendur upplifðu bætta líkamlega og andlega heilsu. Eftir styttingu hafa þeir meiri orku sem nýtist bæði innan og utan vinnu. Minna að sé verið að erindast á vinnutíma, samverustundum fjölgast og starfsánægja hefur aukist að mati viðmælenda. Og ég held að þetta hafi að mörgu leyti gengið svona vel af því að það fór mjög langur tími greinilega í undirbúningsvinnuna og það var verið að skipuleggja starfið alveg frá upphafi og allir tilbúnir í það verkefni. Þess vegna held ég að þetta hafi gengið betur heldur en ella. Já. Og kannski að lokum bara, þetta virðist hafa skipt fólk bara eiginlega meira máli heldur en að mig hefði kannski grunað. Það er kannski svona niðurstaðan og mikið þakklæti hjá þeim sem tóku þátt í þessu rýnihópi. En takk fyrir mig. Þökkum Arnari kærlega fyrir. Það kemur okkur ekki óvart hversu ánægt fólk hefur verið með þessi tilraunaverkefni. BSRB hefur haft þetta baráttumáli síðan 2004 og að það hefur alltaf færst ofar og ofar á listanum eins og við þekkjum svo vel hér. Þá mun Arna Hrönn Arnardóttir, verkefnisstjóri hjá Þjónustumiðstöð Árbæjar og Grafarholts sem er vinnustaður hjá borginni, segja frá sinni upplifun. Þar eftir mun Aðalheiður Sigurðsdóttir, ég kynni hana líka á eftir, mannustjóri hjá Þjóðskrá, segja frá sinni upplifun sem stjórnandi. En bara svo við vitum aðeins inn í hvaða ferli við erum að fara,
því að þessu loknu það verður farið í borðaumræður hér í 20 mínútur þetta efni sem við erum að fara yfir núna, það er að segja styttingu vinnuvikunnar, og þá koma spurningar hér upp á skjáinn, ég skýri þetta svo betur eftir, þannig að við erum ekki að fara í mat fyrir klukkan 12:30, ég er eiginlega að reyna að koma okkur þangað, þannig að nú ætlar hún Arna Hrönn að koma og segja okkur frá upplifun sinni sem starfsmaður í stofnun sem er með styttingu vinnuvikunnar. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, kæri fundur. Arna Hrönn Aradóttir heiti ég og verkefnastjóri hjá Þjónustumiðstöð Árbæjar og Grafarholts, og aðeins bara til þess að útskýra hvað þjónustumiðstöð að þá sinnum við skóla og félagsþjónustumálum sveitafélagsins. Og þjónustumiðstöður Reykjavíkurborgar eru 5 talsins og og við erum starfsmennirnir á skrifstofunni, við erum svona 33 til 36 svona sirka. En ekki allir spenntir að heyra reynslu mína? Já, þetta. Læsilegt. Ok, Arnar hefur sagt mjög mikið af því sem ég ætla að segja, enda hann líka nafni minn. Tilraunaverkefni hófst 2015 og því lýkur 2019. Markmiðið með verkefninu eins og stendur þarna að kanna bæði hvað styttingin mun hafa áhrif á eins og bara heilsu okkar, vellíðan og starfsanda. En við þurftum samt að halda upp gæði í þjónustu og hagkvæmni. Þannig að eins og Arna sagði nú áðan, þá var það við sem urðum fyrir valinu og Barnavernd Reykjavíkur. Af hverju vorum við fyrir valinu? Jú, út af því að samkvæmt viðhorfskönnun Reykjavíkurborgar þá komum við, eða þá var það upplifun okkar starfsmanna að við urðum fyrir, eftir hrunið þá varð álagið á okkar meira og eins líka barnaverndarstarfsmenn og við skorum mjög hátt þannig að við urðum fyrir valinu. Þannig að við erum svona forréttindahópur að fá að taka þátt í þessu verkefni. Við fengum þjónustumiðstöðina að stytta vinnutíman okkar 1 klukkustund á dag, eða þá 5 tíma á viku, meðan Barnavernd stytti 4 tíma. Þannig að við, þjónustumiðstöðin, hún hefur alltaf verið opin til 4, en við styttum opnunartímann til 3 og við gátum farið heim klukkan eða korter yfir 3, þá var okkar vinnudegi lokið. Meðan Barnavernd stytti vinnutíma þannig að þau hættu á hádegi, klukkan 12 var þeim bara hent út, sama hversu mikið af verkefnum lágu fyrir, auðvitað náttúrulega var alltaf vakthafandi starfsmaður, en þau fóru heim klukkan 12 á hádegi á föstudögum. Ok, við urðum fyrir valinu í janúar 2015 og 1. mars 2015 þá hófst verkefnið og hvað gerðist á þessum tíma, janúar og febrúar. Í fyrsta lagi þá náttúrulega urðum við fyrir svolítið áfalli, að fara að stytta vinnutíma öll þessi verkefni. Við þurftum að fara á tímastjórnunarnámskeið og við þurftum virkilega að rýna inn í dagskrána okkar af því að við vorum búin frá hruni að vera á hlaupum, gjörsamlega. Og ég er verkefnastjóri í skólatengdum málum og ég vinn með mikið af félagsráðgjöfum sem voru eftir hrunið að takast á við alls konar tilfinningar fólks og þjónustufulltrúar líka, framlínu fólkið okkar var að upplifa mikið álag í starfi. Þannig að við þurftum virkilega að skoða skipulagið og tímasetja okkur. Við þurftum að stytta fundi. Ég þurfti sem að þarf að fara mikið út alla Reykjavíkurborg á fundi hjá skólum. Ég þurfti að stytta hvern einasta fund og ég stytta hann var ekki klukkutíma og 45 mínútur núna. Á þá fundi sem ég þurfti ekki að fara, það voru bara svona Skype-fundir eða símafundir. Þannig að því að það fór svo óðbúslega tími í það að keyra á milli stofnana. Félagsráðgjafar, þeir styttu
eins og þeir gátu, auðvitað eftir aðstæðum, þá skiptu þeir sín viðtöl við skjólstæðinga og hvað ætla ég að segja? Já, og það voru einhvern veginn í upphafi, það voru einhvern veginn eins og Arnar sagði nú náðan, það voru einhvern veginn allir tilbúnir að láta þetta ganga. Við ætlum að sýna fram á það að við gætum þetta. Við þurftum náttúrulega að rýna inn í það líka, eins og Arnar sagði nú náðan, vorum við að skreppa mikið úr vinnu, vorum við að fara með börnin til tannlæknis eða vorum við sjálf að fara til tannlæknis, gátum við gert það eftir klukkan 3. Þannig að það þurfti svolítið að skoða það og það sem að einhvern veginn, af því að við fengum að taka þátt í þessu verkefni, af því að við vorum búin að vera svo gríðarlega óánægð eftir hrunið, að þá fannst okkur loksins einhvern veginn eins og á okkur væri hlustað, eins og við værum fagmenn, eins og við skiptum einhverju máli, af því að þarna var allt í einu, vorum við bara farin að stytta vinnutíman og vorum komin út úr þessu farsi að líða illa í vinnunni vegna álags. En eins og yfirmaðurinn minn sem nú staddur hér, hún Sólveig, hún hafði miklar áhyggjur af því að eins og skólasálfræðingarnir, þeir þurftu eiginlega að hlaupa miklu hraðar, þeir þurftu að fara út í alla skólana og hitta foreldra og nemendur, meðan að kannski að félagsráðgjafinn, af því að það er ekki allir sem að mæta og fund til félagsráðgjafa, þannig að það myndaði stundum svigrúm hjá félagsráðgjafanum að vinna þá næsta mál, meðan að sálfræðingarnir þeir voru bara alltaf eilögu hlaupum. Þannig að auðvitað hafði yfirmaðurinn áhyggjur af því hversu lengi getur skólaþjónustan hlaupið, af því við erum náttúrulega öll mannleg og það er erfitt að vinna með mannleg mál allan daginn. Þannig að þetta var svona ákveðið sem við þurftum alltaf að hafa í huga og já. Allavega mín reynsla sem starfsmanns, þá var ég þarna og er enn í 100% vinnu og er 5 barna móðir og það sem að ég ætlaði að gera bara leið og ég vissi að ég var að fara að taka þátt í þessu verkefni var að stytta vinnudag yngstu barnanna minna. Þær voru á frístundaheimili Norðlingaskóla til 5, þannig að ég gat núna beðið frístundaheimilum að biðja að labba heim klukkan 3 af því ég væri hvort sem er að koma 20 mínútum síðar. Ég bý líka í hverfinu sem ég vinn í, þannig að þetta var mjög þægilegt fyrir mig. Heimalærdómurinn er eiginlega engin í Norðlingaskóla en það er lestur af því að það er það sem við foreldrar þurfum að sinna, það er ekki bara skólinn. Þannig að ég gat í staðinn fyrir að vera að láta börnin mín lesa þannig í kringum kvöldmataleiti sem allir eru orðnir þreyttir og pirraðir, þá hófst lesturinn 4-leytið og þá var það bara búið og börnin höfðu sinn frítíma. Sem að náttúrulega bara, það er álags, mjög mikið álag fyrir foreldrar að láta börnin læra heima. Kannist þið við það? Enginn kannast við það? Já. Þannig að, og eins og nútíma fjölskylda, fólk sem vinnur úti með 5 börn, það fer að nýta sér auðvöldu leiðina í matselt, það fer að kaupa sér tilbúna rétti og það er einhvern veginn þessu bara einhvern veginn ítt á borðið og borðum og gerum eitthvað annað. Þannig að en þarna hafði ég allavega, ég tala út frá mér, að þá hafði ég meiri svona tíma fyrir að setja smá gæði í matseldina og leyfa krökkunum að taka þátt. Og ég kom einhvern veginn bara úthvíldari úr vinnu. Ég veit að 1 klukkutíma, þegar maður græðir 1 klukkutíma á dag, það segir alveg gríðarlega mikið fyrir maður. Og við höfðum líka, staðinn fyrir að fara að borða þarna milli 7 og hálf 8, og þá vorum við að borða kvöldmatinn kl. 6. Það voru allir komnir heim, af því það var einhvern veginn allt tilbúið og búið að gera allt. Þannig við gátum nýtt þennan tíma eftir kvöldmatinn og farið út saman sem fjölskylda. Kannski ekki alveg úlingarnir, af því að maður er hallarslegur á þessum tíma, en þessi yngstu, maður hafði meiri gæða tíma með þeim, sem eru náttúrulega forvarnarverkefni, að vera bara líka til staðar á heimilinu. Það er það sem að við foreldrar með mörg börn á heimilinu í dag, við höfum því miður mjög lítinn tíma með börnunum okkar. Þannig að fyrir næsta vinnudag þá var ég meira úthvíldari og ég var meira sáttari við að fara í vinnuna, af því ég var búin að eyða gæða stund með fjölskyldunni minni. Þannig að allir fjölskyldumeðlimir, þeir svona græddu á því að ég hætti 1 klukkutíma fyrr í vinnunni á dag.
Þannig að ég var á málþingi einhvern tímann núna á síðasta ári, þá var ráðgjafi hjá Barnavernd, deildarstjóri, og hann talaði að hann fór heim á föstudaginn kl. 12 og ég ætla aðeins að vitna í hann aðeins að segja nafnið hans, að hann talaði að hann fór heim, þreif allt, veslaði fyrir helgina og var bara tilbúinn til að fara í rólegheitum, í jafnvægi, ekki með vinnuna hér, að vesla, hann búinn að því, og sækja börnin á tilteknum tíma, og konan hans kom heim og þá bara hvernig, gæðastund fjölskyldan var hvernig allt öðruvísi, og upplifa það að fara inn í helgina, þá bara hvernig allt annað andrúmsloft. Þannig að ég ætla ekki að tala mikið lengur en í dag, og það var mikið áfall fyrir okkur, forréttindahópinn upp í Árbæ og Grafarholti, að þurfa að lengja vinnuvikuna úr 35 í 37. Ég er ekkert að grínast, þetta var áfall og erfitt, og líka að opnunartíminn fyrir þjónustumiðstöðinni, hún breyttist, þannig að við erum ennþá, frá því að vera, hún lokaði 3 og núna hún lokar hún 4. Þannig að við þurfum að vera á skipuleggja það að innan hús sé alltaf einhver með þjónustufulltrúanum frá 3 til 4, þannig að þjónustufulltrúanum sé ekki einir í hús, að því að við getum svolítið núna skipulagt okkur hvernig við gerum þetta. Það er undir hverjum og einu starfsmanni hvernig hann styttir sína vinnuviku. Ég ger þetta þannig að ég fer kortur yfir 1 á föstudögum, þannig fer ég heim og fer bara fyrir inn í helgafríið. Og það er mismunandi sumir, eins og Arnar vitnaði í nú áðan, að þá eru nokkrir sem að mæta seinna á morgnana því þau eru með ung börn heima fyrir og fara bara í rólegheitum með börnin á leikskólann. En við höldum áfram að vinna eftir sömum áherslum varðandi tímastjórnunina og lengd funda, að því einhvern veginn verðum að láta þetta ganga, og starfsánægjan, hún fór, við erum alveg gríðarlega ánægðir Reykjavíkurborgar starfsmenn fyrstu 2 árin, en svo fór einhvern veginn bara svona eins og Arnar var að vitna inn og náðan, að þá fór þetta eiginlega svona í jafnvægi, og okkur bara vorum ekki alveg gríðarlega ánægð, en við vorum ánægð, en starfsánægjan fór aðeins dvínandi. Þannig að 31. ágúst 2019, það er bara á morgun, þannig að við þurfum að fara að undirbúa okkur fyrir það að fara aftur í 40 klukkustunda vinnuviku nema að við gerum eitthvað annað. Þannig að vonandi heldur Reykjavíkurborg áfram með þetta verkefni, og við getum bara átt áhyggjulaust og baugalausa efri ár. Þannig að þetta eru mín orð varðandi styttingu vinnuvikunar, og bara takk kærlega fyrir að búa til hana vettvang fyrir okkur að ræða saman. Þetta eru breytt lífsgæði að fá að stytta aðeins vinnuvikuna og taka þátt í lífi barnanna sinna meira en maður gerir. Takk fyrir mig. Takk fyrir Arna, og ég held eða gerir ráð fyrir að þið þurfið ekki að hafa miklar áhyggjur af því að við förum aftur inn í þessa 40 stunda vinnuviku á þessum stofnunum, vegna þess að hér á þessu þingi verður fjallað ítarlega styttingu vinnuvikunar, og ég gerir ráð fyrir því að í næstu kjarasamningum verði hluti af þeim kröfum sem að verða ræddar við okkar viðsemjendur styttingu vinnuviku, þannig að við skulum leggjast öll á árar að við deilum þessum lífsgæðum til allra. Og að lokum ætlar hún Aðalheiður Sigursveinsdóttir, mannustjóri hjá Þjóðskrá, að fjalla tilraunaverkefni hjá þeim út frá sjónarhorni stjórnanda, og að því loknu þá förum við í þessa hringborðsumræðu sem við erum að tala áðan. Gjörðu svo vel. Komið sæl, og takk fyrir að bjóða mér hingað að ræða þetta áhugamál okkar allra, styttingu vinnuviku. Ég ætla aðeins að byrja því að segja ykkur frá
þjóðskrá, ég veit ekki alveg hvort að það viti, þeir eru nú öll skráð í þjóðskrá, en þjóðskrá Íslands er sem sagt heldur utan þessa skrá, þjóðskrá, og síðan fasteignaskrána og reiknar út brunabótamat og skipulagsgjald og ýmislegt fleira. Við framleiðum líka vegabréf og höldum utan rekstur á Ísland.is. Við erum mjög fjölbreyttur hópur starfsmanna. Við höfum verið að rokka á síðustu árum frá 110 og upp í 118 starfsmenn og svona 60% starfsmanna eru konur og 40% karlar. Við erum með eiginlega bara allt litrófið, má segja, af vinnumarkaðnum vegna þess að við erum bæði með nýútskrifaða einstaklinga úr háskóla eða úr framhaldsskóla og við erum líka með starfsfólk hjá okkur sem að hafa unnið hjá forverum þessara stofnunar í alltaf 40 ár. Þannig að við erum mjög rík að þessu leyti, þannig að við erum með mjög ólíkar kynslóðir. Markmiðið með styttingu vinnuvikunar var að bara við myndum ná að afkasta því sama með ánægðara starfsfólki á styttri tíma. Og það er alveg heilmikil áskorun að fara í þá vegferð, en það var alltaf markmiðið að við værum ekki að búa til einhvern hala í verkefnum, þannig að við værum þannig að auka álagið, svona þetta huglæga álag að við værum bara alltaf með fleiri og fleiri verkefni sem bíða. Og verkefni eru þetta líka að skoða bara hvernig erum við að vinna, eins og hefur komið hérna fram. Hvernig erum við að vinna vinnun okkar og hvernig erum við að skipuleggja okkur og getum við gert hlutina með öðrum hætti án þess að vera í þessari upplifun að við séum eins og hamstur á hjólun, sem er náttúrulega bara ótrúlega góð setning sem kom fram hérna áðan úr einum rýnuhópnum. Og það voru ákveðnar forsendur sem var lagt upp með og það er til dæmis að það sé alveg skýr hver rammin er, hvað þýðir þetta, hvað þýðir það að vera í styttingu vinnuviku, hvað þýðir það, hjá okkur var þetta 36 tímar og hvað þýðir það, getið tekið bara alltaf hálfan daginn frí eða hvað, og akkurat með þetta skrepp úr vinnutímanum, hvað gerum við við það, og það fór fram heilmikil umræða inn á vinnustæðum, hvernig ætlum við að ná þessu markmiði, og það var samstaða það að það væri búið allt skrepp. Ef við þurftum að skreppa á vinnutíma þá þurftum við bara að skrá okkur út og myndum vinna það upp aftur. Og það var líka samstaða það að við ætlum að stytta vinnudaginn. Þannig að fyrsta upplegið að vinnudagurinn styttist. Þannig að við værum ekki að vinna í rauninni bara einn dag hálfan daginn. Og það er líka algjört lykilatriði að við séum í mælingum og það er ekki bara nóg að mæla og við þurfum að vera stöðugt að skoða mælingarnar okkar og vinna saman að því að ná því að halda þessum hlutum í lagi. Og það er akkurat það sem reynir á, að því að við fengum að halda áfram og við erum búin núna að vera í 1,5 ár. Það skiptir ofsalega miklu máli að við séum að halda mælingunum uppi. Og svo hefur verið talað aðeins tímastjórnun, breytingar á vinnulaginu. En við þurftum líka bara að huga að því hvernig erum við að vinna verkefnin okkar í dag. Eru margir sem að bera einir ábyrgð á verkefnum sínum? Eru margir sem eru bara sérfræðingar einir í einhverjum ákveðnum þáttum mála? Og svarið hjá okkur var bara því miður já. Það voru allt og margir sem báru einir ábyrgð og það er álagið sjálfum sér. Þannig að langtímaverkefnið okkar er að byggja upp aukna teymisvinnu. Þannig að hópur beri sameiginlega ábyrgð, þannig að við getum sameiginlega unnið á verkefni. Og þá þurfum við að þjálfa okkur betur, við þurfum að þjálfa okkur meira, við þurfum að breikka kannski sérsvið okkar og við þurfum að vinna sameiginlega meira í hópum. Og við það verður ótrúlega dýnamískt og skemmtilegt umhverfi. Og það hefur mjög mikil áhrif á starfsánægjuna hjá okkur. Eins og ég sagði áðan, þá byrjuðum við á styttingu
á deginum og það tekst ekkert alltaf, því miður. En við horfum á það að við séum að klára innan dags, þetta eru þá 7 klukkutímar og 12 mínútur sem er vinnuskyldan okkar. Ef við náum því ekki innan dagsins þá horfum við til vikunar, að við séum að jafna út vikuna. Ef við náum því ekki á vikuna þá horfum við á launatímabilið sem er frá 16. til 15. Þannig að við horfum svona á þetta, þannig að við séum að koma á réttum stað út og við séum líka bara almennt alltaf að horfa á það sameiginlega hvernig stendur hópurinn. Er einhver sem er farin að vinna meira heldur en ná að vera að gera og við þurfum að bregðast við því, þannig að það kom ekki baki á okkur bara síðasta dag mánaðarins, það eru 4 hérna sem er ekki búin að ná að stytta. Þannig að við erum sameiginlega í þessu. Og við höfum ákveðið svigrúm og það skiptir líka máli. Þjónustutími hjá okkur er frá 9 til 3 sem er ekki langur þjónustutími ef maður horfir út frá bara þjónustu viðmiðinu okkar og það er ekkert greitt í stein og þannig verður það alltaf. En við erum með 9 til 3 og þá þurfum allir að vera í vinnunni. Því að við erum öll með þetta sameiginlega markmið að þjónusta okkar viðskiptavinir sem að leita til okkar. Þannig að við getum byrjað fyrr og við getum líka bara hætt seinna. Þetta skiptir auðvitað mjög miklu máli að við séum að vinna þetta saman og þetta er eitt af þessum frábæru verkefni sem stjórnendur fá þar sem að það eru allir með, það langa allir til þess að vera með í þessu verkefni og við erum mjög þakklátt fyrir að hafa fengið að taka þátt í þessu verkefni og eins og þeir sem hafa talað hérna undan mér vitna við vitum að við hefum fengið forréttindi og við ætlum að fara vel með það og það skiptir okkur mjög miklu máli að við getum sýnt fram á að þetta sé hægt. Þetta sé hægt án þess að auka greidda yfirvinnu. Og við þurfum þá líka að finna verkfæri og aðferðir til þess að þetta sé hægt. Og þetta þýðir að ég nefndi áðan aukna teymisvinnu. Þetta þýðir líka að við þurfum að horfa á verkefninu okkar bara frá grunni og það eru mjög margir ferlar sem við höfum farið í frá grunni til þess að stytta þá og til þess að auka almennt skilvirkni. Og sem hópur erum við miklu meira meðvituð hluti bara eins og tímasón eða sóun á ferlum eða biðtíma. Við erum miklu fókusera á betri þjónustu eftir að við byrjum að stytta vinnuvikuna. Og það var líka bara stjórnunlega ákvörðun fyrir nokkrum árum að innleiða þá aðferðafræði. Og þetta tvennt fer alveg gríðarlega vel saman. Og við tölum kannski aðeins, við tölum þetta að við ætlum að ná þessu markmiðum og starfsdagurinn fyrir ári síðan þá tölum við bara sérstaklega hvernig okkur gengi af því að sumt gengur vel en við erum ekkert með þetta, við erum ekki komið með þetta, það er engin töfralausn og við þurfum að vera mjög meðvituð við erum að þróa aðferð í sameiningu og við eittum öllum starfsdeginum síðast í að ræða styttingu vinnuviku og hvað við þyrftum að gera öðruvísi. Hvernig við ættum að breyta vinnulaginu okkar og hvað þyrfti að gerast. Og við komum það fram til dæmis með nýjar mælingar og vorum að horfa á hvaða hópar eða hvaða verkefni eru það sem eru að ekki að ná þessum markmiðum og það skiptir líka bara sköpum. Og það er mjög áhugavert að það eru sumir hópar eiga erfiðara með að stytta vinnuvikuna fyrir mjög aðrir og ég vil sérstaklega nefna stjórnendur. Þeir eru ekki að ná að stytta vinnuvikuna eins og aðrir og við komum úr samfélagi þar sem að vinna og dugna eru dyggð og þetta er rosalega greift í okkur að það sé gott að vera yfirmáta duglegur og við fáum umbun fyrir það að leggja okkur ekstra mikið fram og þá er ég að tala ekstra mikið. Þannig að það er alveg búið að vera átak að ræða sérstaklega við eldri kynslóðir og þá ætlum ég að tala bara minn aldur upp úr, 45 ára upp úr,
Við erum bara alin uppi að við eigum að vera ógeðslega dugleg. Og svo kemur bara vinnuveitandinn akkurat núna og segir, betur, þú veist, nú þarftu aðeins að fara að slaka á. Þú ert búin að vinna meira heldur en við tölum og þetta er það sem er erfitt. Það er erfitt að fá okkur til þess að hugsa með öðrum hætti vinnun okkar. Af því við viljum alltaf gefa eitthvað aðeins ekstra. Við erum þjónustumiðuð og viljug í eðli okkar og okkur finnst við eigum að vera að vinna mikið. Og allavega mjög mörgum okkar. Þannig að það er alveg átak að fá mjög marga til þess að hætta í yfirvinnu og hætta að leggja sig ekstra mikið fram. En góðu fréttirnar eru þær að það er allavega mín upplifun af mínu vinnustað að yngra fólkið er bara duglegra að setja mörk. Þau eru bara betri í því. Þau eru betri í að segja hvað þau þurfa sem starfsmenn og þau eru líka betri í að setja þessi mörk. Og þau eru bara tilbúin til þess. Þetta er auðvitað líka hópurinn þar sem mesta álagið er út frá fjölskyldunni og óhóflegt álag á köflum á barnafólk. En þetta þýðir það líka að við þurfum að skipuleggja öll verkefni miklu, miklu betur og þar kemur að stjórnendunum og tímastjórnuninni hjá þeim. Og þar erum við að ströggla, við erum ennþá að ströggla þar. Við erum búin að ná, þegar ég segi að við séum búin að ná 89%. Þegar við töluðum styttingu vinnuvíkunar, það er ágætt að setja þetta bara í tölur. Sko, vinnutímarnir án styttingar hefði átt að vera 226.000 tímar. Með styttingunni, þegar við tökum styttinguna, þá er að vera 203.000. En við unnum hins vegar meira, við unnum 210.000. Þannig að við erum ekki alveg búin að ná þessu. En við erum samt á góðri leið, við erum næstu því komin. Og þarna inni eru þá aðilar sem eru einir með sérstök verkefni, eins og ég talaði áðan, okkur hefur ekki tekist að búa til teymi og þetta eru mjög mikið stjórnendur. Þetta eru nánast alltaf stjórnendur. Þegar við skoðum SFR-könnunina, þá kom hún rosalega vel út hjá okkur. Við erum líka að vinna í fullt af öðrum hlutum. Við erum að tala meira andlega líðan, við erum að tala miklu meira samvinnu, við erum að tala miklu meira streitu, við erum að tala einkenni kulnunar, við erum að tala eineltismál, við erum að tala tilfinningar á vinnustæði. Það er rosalega mikið að gerast í mannlífsmálum í dag og það kemur líka inn á þessa hluti sem við erum að ræða hérna í dag, en þetta hjálpast allt að. Við leggjum aukna áherslu á mannlegan vinnustað. Okkur gengur vel og við erum að hækka í öllum gildum. Það eru jákvæðafréttirnar. En við erum líka að nota aðferðafræði straumlínustjórnunar og við þurfum líka að huga því, hvernig við erum að nýta hana. Og frábæru fréttirnar eru það að okkur er að takast að gera þjónustuna okkar miklu betri á sama tíma. Við erum að ná að stytta biðtíma og stytta þjónustutíma og við erum á fleygi ferð í að bæta þjónustuna leið og við styttum vinnuvikuna og leið og við höfum betri vinnustað og ánægðara starfsfólk. Þannig að þetta er bara okkar reynsla er jákvæð, við erum ánægðara starfsfólk, við fáum fleiri starfsumsóknir, það vilja fleiri vinna hjá okkur og ég tengi það beint inn í styttingu vinnuviku. Og það eru minni merki streitu. Við erum hins vegar líka að tala að hjá okkur er líka kulnun. Við dílum við það alveg eins og aðrir. Þannig að þetta er engin töfralausn. Það sem kemur á óvart er að fyrsta árið minnkuðu veikindi, þau eru aðeins að aukast aftur og það veldur mér áhyggjum. Það eru auðvitað langtímasveiflur í veikindaskráningunum en við sjáum að veikindi þau eru að hækka aftur. Við erum líka að sjá það að þeir karlmenn sem eru að vinna hjá okkur eru að taka í auknum mæli þátt í ábyrgð á umönnun barna sinna, þannig að þeir eru að taka meira frí bæði
Við erum að sjá fleiri að taka lengri tíma í fæðingarorlofi og svo bara fleiri fríta vegna veikinda barna. Og það segir mér að við erum á réttri leið í jafnréttisbaráttunni með því að fara þessa leið. En það sem kemur á óvart, hversu oft við þurfum að ítra það hvað við erum að gera, út af hverju við erum að gera það og að halda okkur úr gömlu hjólförunum að vinna 8 stunda vinnudag. Það kemur mér mjög á óvart að við þurfum að vera stöðugt að minna okkur sjálf, starfsfólkið okkar á það að við ætlum að stytta vinnuvikuna og það sé þeim til hagsbóta. Og við erum ennþá að læra. Öll ný verkefni, átaksverkefni, nýjar spennandi hugmyndir eða einhverjar breytingar sem koma fram. Við þurfum stöðugt að vera að hugsa það að við getum ekki keyrt hlutina áfram 1, 2 og 10 sama hvað það kostar. Við erum í styttingu vinnuviku. Við ætlum ekki að keyra fólk út. En það íslenska leiðin dálítið að drífa í þessu og keyra bara í gegn. Þegar við erum með þetta markmið, þá þurfum við að horfa dálítið öðruvísi á hlutina. Og við erum ekki að mæla nægilega oft vegna þess að við erum of oft að fara fram úr okkur. Þannig að það þarf svo mikinn aga í þessu. Já, það er búinn. Takk. Kærar þakkir Aðalheiður. Mig langar að biðja þær Örnu og Aðalheiði að koma hér upp og taka við smá þakklætisvotti frá okkur hjá BSRB fyrir að koma hér og segja okkur þessar upplifanir sínar. Arnar þurfti að fara bara fyrir kærar kveðju í salinn, hann fekk líka þakklætisgjöf. Gjörið þið svo vel. Kærar þakkir fyrir að koma. Og þetta veganesti sem þar fóru hér yfir, það verður auðvitað tekið áfram í umræðinu hjá okkur. Þess vegna, ég veit þið eru orðið svolítið lúin, við fáum svo mikið út úr þessu efni. Þess vegna ætlum við núna að renna okkur í 20 mínútna samtal á borðunum ykkar. Þið veljið ykkur til að stýra og annar til að skrifa. Það verða settar hér upp, ég held að Brjánn sé örugglega eitthvað að fara að gera það, settar hér upp spurningar sem við viljum að þið taki til umræðu á borðunum. Það verður dreift þetta spjöldum á borðunum og þið skrifið á þau. Þeim verður síðan safnað saman á eftir þegar við ferum í mati klukkan 12:30 og þau spjöld fara síðan inn í málefnahópinn okkar fjölskylduvæna samfélagi þar sem við ætlum að ræða styttingu vinnuvikunar. Þannig að allt þetta efni sem við erum að búa til núna, allt þetta hugaflug, það fer áfram inn í málefnavinnu bandalagsins og verður svo vonandi að stefnu og ályktunum. Þannig að áttu ykkur á því hvað við erum að reyna að gera núna með þessu. Klukkan 12:30 förum við þá að fá okkur að borða og við mætum aftur hér í salinn klukkan 12:30 stundvíslega og höldum áfram þingstörfum. Allir með á nótunum. Þið fáið spjöldin á borðið og spurningarnar eru komnar upp og þið drífið í vinnun ykkar og við vinnum til 12:30.
Professor. Akkurat.
Ágætu félagar, það er alveg að koma matur. Það er alveg að koma matur, en þegar þið standið upp, halló. Það er alveg að koma matur, en þegar þið standið upp til þess að fara fram, þá ætla ég að biðja ykkur að koma með spjöldin bara hérna á borðið hjá BSRB-borðinu. Þannig að þau fari bara beint í vinnsluna inn í nefndastarfið.
Ég er hérna með mikro.
Hvað segir við? Já, nákvæmlega. Sko, ef þið setja hérna second display, það segist bara verið réttri einmitt. Já, það pröfa að taka þetta í 100, sjá hvort að það sé eitthvað skulun af esinn. Gæti verið sko. Windows, svona. Pröfa að slökka og kveikja þessu eftir. Þetta ekki... Já, þetta bara... Hálfan einhvern veginn. Já. Svo núna eru báðir... Er okkur kveikt á mæknum? Er okkur kveikt á mæknum? Í púltum?
Ágætu félagar, þá skulum við halda áfram fundi og næst á dagskrá að formaður kjörbréfanefndar, Edda Davíðsdóttir, hún stjórnar hér nafnakalli. Gjörðu svo vel, Edda. Góðan daginn. Kjörbréfanefnd fundaði einu sinni. Kjörbréf bárust frá öllum félögum. 3 félög skiluðu eftir að frestið var liðinn. Athugasemdir hafa verið gerðar við það og áritað hér að félög skili inn kjörbréfum, réttum og undirrituðum á tilsettum tíma. Annars eru öll kjörbréf samþykkt sem gild kjörbréf fyrir 45. þing BSRB. En nú hefst nafnakall og ég ætla að biðja ykkur að svara hátt og skýrt þegar nafnið ykkar lesið upp. Byrjum á félag flugmálastarfsmanna ríkisins. Unnar Örn Ólafsson. Bára Ingvadóttir. Eyþór Pétursson. Skarphéðinn Njálsson. Félag íslenskra flugumferðarstjóra. Kári Örn Óskarsson. Sif Aradóttir. Félag opinberra starfsmanna á Austurlandi. Þórður Vilberg Guðmundsson. Hafsteinn Ólason. Foss stéttarfélag í almannaþjónustu. Ásbjörn Sigursson. Þuríður Jónsdóttir. Birna Kjartansdóttir. Kristín Erna Leifsdóttir. Sigurjón P. Guðmundsson. Svala Ósk Sævarsdóttir. Árný Erla Bjarnadóttir. Félag opinberra starfsmanna á Vestfjörðum. Hálfdán B. Hálfdánsson. Gunnfríður Magnúsdóttir. Matthildur F. Guðmundsdóttir. Síðan að félag starfsmanna stjórnarráðs. Þórveig Þormóðsdóttir. Guðbrandur Jónsson. Kjölur stéttarfélag starfsmanna í almannaþjónustu. Arna Jakobína Björnsdóttir. Árni Egilsson. Elva Björg Sturludóttir. Haraldur Tryggvason. Hólmfríður Jónsdóttir. Ómar Örn Jónsson. Ingunn Jóhannesdóttir. Kristín Sigurðardóttir. Helga I. Jóhannsdóttir. Landssamband lögreglumanna. Snorri Magnússon. Frímann B. Baldursson. Hrafn Ásgeirsson. Aðalsteinn Júlíus Jónsson. Nei, fyrirgefðu, Júlíusson. Já. Pétur Björnsson. Já. Landssamband slökkviliðs og sjúkraflutningamanna. Steinþór Darri Þorsteinsson. Ásgeir Þórisson. Sigurjón Hendriksson. Póstmannafélag Íslands. Jón Ingi Þessarsson. Karen Sigurðardóttir. Anna Jóna Arnbjörnsdóttir. Atli B. Backmann. Sigríður A. Sigurðardóttir. Elísabet Þórólfsdóttir. Hrefna Eyjólfsdóttir. Valdís Vilhjálmsdóttir. Sigrún Ómarsdóttir. SFR stéttarfélag almannaþjónustu. Aðalheiður Sigríður Jörgensen. Anna Karen Kristjánsdóttir. Þórarinn Eyfjörð Eiríksson. Ágústín Dufanteiney. Árni Stefán Jónsson. Berglind Margrét Njálsdóttir. Bryndís Theódórsdóttir. Dagný Sigurðardóttir. Einar Andrésson. Elín Helga Jóhannesdóttir. Margrét Högnadóttir. Jón Ingi Jónsson. Garðar Svansson. Gísli Sigurðarson. Guðjón Bjarki Sverrisson. Guðmundur Helgi Hjaltalín. Guðni Kristjánsson. Guðrún Kristín Svavarsdóttir. Gunnar Garðarsson. Gunnlaug Steinunn Árnadóttir. Hafdís Hulda Vilhjálmsdóttir. Hildur Kristín Ásmundsdóttir. Hrafnhildur Hauksdóttir. Ingibjörg Óskarsdóttir. Ísleifur Arnarsson. Jóhanna Lára Óttarsdóttir. Klara Berglind Gunnarsdóttir. Kristbjörg Halla Magnúsdóttir. Kristín Guðjónsdóttir. Ingibjörg Hafberg.
Kristján Þór Karlsson, Magnea Bjarnadóttir, Halldóra Ólafsdóttir, Ólafur Hallgrímsson, Páll Svavarsson, Baldur Vignir Karlsson, Sigríður Pálsson, Sigrún Kristjánsdóttir, Sigurlaug Hrefna Sverrisdóttir, Svanhildur Steinarsdóttir, Sveinn Pálsson, Vésteinn Valgarðsson, Ásgerður Halldórsdóttir, Þórdís Víborg, Þórey Einarsdóttir, Sigurður Rafn Jóhannsson, Ína Halldóra Jónasdóttir, Arnbjörg Gunnlaugsdóttir. Sjúkraliðafélag Íslands, Sandra Bryndísardóttir Franks, Kristín Ólafsdóttir, Jóna Jóhanna Sveinsdóttir, Jóhanna Traustadóttir, Viktoría Magnúsdóttir, Helga Sigríður Sveinsdóttir, Áslaug Steinunn Kjartansdóttir, Helga Sveinsdóttir, Freydís Anna Ingvarsdóttir, Guðrún Elí Björnsdóttir, Jóhanna G. Þórðardóttir, Ólöf Jóna Friðriksdóttir, Þórdís S. Hannesdóttir, Jakobína Rut Danielsdóttir, Birna Ólafsdóttir, Unnur María Sólmundardóttir, Guðrún Lárusdóttir, Starfsmannafélag Dala- og Snæfellssýslu, Helga Hafsteinsdóttir, Kristjana Árnadóttir, Guðmunda Víum, Kristín G. Ólafsdóttir. Starfsmannafélag Fjallabyggðar, Guðbjörn Arngrímsson, Haukur Sigurðarson. Starfsmannafélag Fjarðabyggðar, Björgúlfur Halldórsson, Þorgerður Malmkvist. Starfsmannafélag Garðabæjar, Kristján Hilmarsson, Sigurður Hafliðason, Þorgerður Kristinsdóttir, Hildur Benediktsdóttir, Vala Dröfn Hauksdóttir. Starfsmannafélag Hafnarfjarðar, Karl Rúnar Þórsson, Ingvar Reynisson, Hlöðver Sigurðsson, Ingibjörn Jónsson, Hrafnhildur Pálsdóttir. Starfsmannafélag Húsavíkur, Helga Þuríður Árnadóttir. Starfsmannafélag Kópavogs, Ríta Arnfjörð, Marta Ólöf Jónsdóttir, Málfríður Anna Gunnlaugsdóttir, Brynhildur Stella Óskarsdóttir, Jóhannes Ævar Hilmarsson, Gunnar H. Ragnarsson, Ragnheiður Rut Reynisdóttir, Erla María Sigurgeirsdóttir, Halldóra María Hauksdóttir, Sólveig Kristjánsdóttir. Starfsmannafélag Mosfellsbæjar, Edda Ragnar Davíðsdóttir hér, Unnur Jenný Jónsdóttir, Hafdís Óskarsdóttir. Starfsmannafélag Reykjavíkurborgar, Garðar Hilmarsson, Bryngeir A. Bryngeirsson, Herdís Jóhannsdóttir, Jóhanna Huld Jóhannsdóttir. Sigrún Helga Jónsdóttir, Ingibjörg Sif Fjallsteð, Ingunn Hafdís Þorláksdóttir, Rut Ragnarsdóttir, Jón Bergvinsson, Hera Elvarsdóttir, Þórdís Björk Sigurgeirsdóttir, Jakobína Þórðardóttir, Bengta María Ólafsdóttir, Kristjana Eyjólfsdóttir, Denise Lucille Rix, Margrét Sævarsdóttir, Ragnheiður Árnadóttir, Linda Sif Sigurðardóttir, Valur Magnússon, Andrea Marel, Pétur Karlsson, Kristín Hauksdóttir, Hafdís Sigurþórsdóttir, Bergþóra Skarphéðinsdóttir, Anna Helga Skram,
Ingibjörg Grímsdóttir, Helgi Þór Gunnarsson, Brynja Bjarnadóttir, Helgi Steindal, Rósa Dagný Gretarsdóttir, Pétur Gunnar Þór Árnason, Jóhannes Geir Benjamínsson, Sigríður Ása Sigurðardóttir, Gerður Magnúsdóttir, Svanhvít Leifsdóttir, Styrmir Reynisson, Dýrleif Jónsdóttir, Ingveldur Valsdóttir, Starfsmannafélag Ríkisútvarpsins Gunnar Magnússon, Guðrún Gunnarsdóttir, Starfsmannafélag Suðurnesja Halla Þórhallsdóttir, Kjartan Adolfsson, Hafsteinn Ingibergsson, Ástríður Sigþórsdóttir, Guðný Húnboðadóttir, Anna Steinarsdóttir, Starfsmannafélag Vestmannaeyja Unnur Sigmarsdóttir, Hugrún Magnúsdóttir, Tollvarðafélag Íslands Birna Friðfinnsdóttir, Ólafur Ingibergsson, Samband lífeyrisþega ríkis og bæja Sigurður Helgi Helgason, Vilborg Gunnarsdóttir og Bjarnfríður Jóhannsdóttir. Já. Þá leitum við samþykki þingsins úrskurð kjörbréfanefndar. Þeir sem verður því samþykki gjöra svo gefa merki. Einhverja móti. Þá það samþykkt. Þá komið að kosningu starfsmanna þingsins og tillögur stjórnar að Þórveig Þorvaldsdóttir verði þingforseti. Einhverjar aðrar tillögur? Þá ætla ég að biðja hana Þórveig að koma hér og taka við þinginu. Komið sæl og þakka ykkur fyrir traustið sem þið sýnið mér með því að fá mig til að stjórna þessu þingi. Ég veit að þið munu láta vel á stjórn og við ætlum að hafa þetta skemmtilegt þing eins og við erum búin að hlusta hér á í morgun og framhaldið verður vonandi gott og mikil vinna framundan. En það fyrsta sem að forseti þarf að gera, það að fara aðeins yfir, eða við skulum byrja á því að kjósa fleiri starfsmenn þingsins. Og það þarf að kjósa 2 varaþingforseta og hér tillaga það að fyrsti varaforseti þingsins verði Jón Ingi Sérsarsson frá Póstmannafélagi Íslands. Heyrist engar aðrar tillögur það og Jón Ingi, gjörðu svo vel og komdu hérna upp og sestu við borðið hjá okkur. Tillaga að annar varaforseti þingsins verði Ingunn Hafdís Þorláksdóttir frá Starfsmannafélagi Reykjavíkurborgar. Eru fleiri tillögur? Ekki það. Ingunn Hafdís, þá mátt þú koma hérna líka. Það þarf að kjósa 2 ritara og 2 vararitara og tillaga það að ritarar þingsins verði Þórdís Víborg frá SFR og Jakobína Ruth Danielsdóttir frá Sjúkraliðafélaginu. Þá það samþykkt og þær eru beðnar að koma upp og setjast hérna við ritaraborðið. Vararitarar
Hér er tillaga það að vararitara verði Ingibjörn Jónsson frá starfsmannafélagi Hafnarfjarðar og Sif Aradóttir frá Félagi íslenskra flugumferðarstjóra. Engar aðrar tillögur það. Þá skoðast það samþykkt. Aðeins að fara yfir nokkuð praktísk atriði að ég vona að allir séu komnir inn á netið. Það átti ekki að vera mjög flókið en sumir lenti í smá vandræðum. Ef einhverjir fleiri í vandræðum með að komast inn á netið þá hún Sólveig hérna við BSRB-borðið tilbúin að hjálpa ykkur til þess. Það hefur verið svolítið spurt það af hverju sé ekki rafmagn hérna við borðin til að hlaða tölvuna sínar. Það nú eitthvað búið að setja af fjöltengissnúrum hérna gólfið og passið ykkur bara að hnjóta ekki þær. En í málstofunum og eftir, þar sem mesta vinnan fer fram, þar á að vera nóg af fjöltengjum. Ég get líka mynd á það að hérna fram í andirinu svona myndaboks, þar sem við getum stilt okkur upp og látið taka okkur myndir. Það verður kannski þegar við verðum hressari í seinnipartinn í dag eða kvöldið á morgun eða einhvern tímann, en það allavega hægt að láta taka sér myndir þarna. En ef við höldum þá bara áfram með dagskrá þingsins, þá komið að því að lögð verði fram skýrsla stjórnar. Þið öll með hana á borðunum. Það má segja að það hafi verið það eina sem var prentað fyrir þetta þing því að þetta rafrænt þing. En það sem sagt formaður BSRB, Elín Björg Jónsdóttir, sem fer yfir skýrslu stjórnar. Gjörðu svo vel, Elín. Já, getur félagar. Það heyrist í þessu, það ekki? Jú, ég heyrði það núna. Ég ætla að renna hérna í gegnum skýrslu stjórnar, en eins og forseti sagði þá við með hana prentað á borðinu og ég ætla nú ekki að lesa það upp fyrir okkur, heldur rétt að stikla stóru. Síðasta þing bandalagsins var haldið í október 2015. Á því þingi var Rúnar Vilhjálmsson, prófessor við Háskóla Íslands, að fara yfir rannsókn sem var unnin fyrir BSRB hjá háskólanum heilsu og lífshætti Íslendinga. Á þessu þingi líka gerðum við verulega breytingar bæði á nafni BSRB. Við heitum semst ekki lengur Bandalag starfsmanna ríkis og bæja, heldur heitum við BSRB, en þar gerðum við líka heilmiklar breytingar á skipuriti bandalagsins. Þetta sem sagt mynd af skipuriti bandalagsins eins og það núna. Þar það fyrst og síðast formannaráðið okkar sem hefur aukið vægi. Það mótar stefnu bandalagsins á milli þinga og fær til sín gesti til þess að auka þekkingu sín og skilning á hinum ýmsu málaflokkum. Og þar auðvitað teknar allar stærri ákvarðanir innan bandalagsins á milli þinga. Það hefur orðið talsvert mikla breytingar á formannaráðinu frá síðasta þingi, en ekki síður á síðasta ári eða þessu ári. Það hafa sem sagt komið 8 nýjir formenn aðildarfélaga BSRB á þessu ári. Þannig að það heilmikil og nauðsynleg endurnýjun í formannaráðinu okkar. Allir að leita sér þarna, það er alltaf svo þegar að koma svona myndir. Stjórn bandalagsins kemur saman aðra hverja viku og fundar þá þau málefni sem efst að baugi hverju sinni innan bandalagsins og leggur línurnar. Og síðan þetta sendar út fjölmargar ályktanir, ekki bara ályktanir frá þingum og aðalfundum, heldur líka ályktanir sem að ýmis stjórn eða formannaráð sendir þau málefni sem brenna á hverju sinni. Eftir síðasta þing þá setti stjórn bandalagsins á fót 5 starfsnefndir, þar sem hún skipti stefnu bandalagsins niður á starfsnefndirnar og þar fengu þessa málaflokka sem þarna þessar nefndir fylgja eftir stefnu bandalagsins og sjá til þess að henni sé framfylgt
og taka síðan, fá til sín gesti eða fara á vinnustaði til þess að fræðast betur og fá dýpri skilning og þekking á því sem að þau mál sem fara undir þessar nefndir okkar. Frá síðasta þingi hafa auðvitað fjölmörg stór mál verið til umræðu og sumt af því erum við nú búin að ávarpa hér fyrir í dag og önnur kannski minna, en þau verða öll hér meira og minna til umræðu á þessu þingi hér. Þetta auðvitað svona eitt af stóru málunum sem kom berlega fram hér við setninguna, það að segja félagslegu stöðugleiki og með hvernig við sjáum félagslegan stöðugleika. Og það var engin tilviljun á forsætisráðherra ávarpaði þetta sérstaklega því að BSRB hefur yfirleitt ekki hitt ráðamenn undanfarin ár öðruvísi að taka þessa umræðu. Við förum síðan dýpra í hana í einum málefnahópnum hér á eftir. En þessi glæra er inn á heimasíðu BSRB, það geta allir sótt sér hana og skoða betur hvað heyrir undir félagslega stöðugleika eða varða heilbrigðismál, fjölskyldumál og svo framvegis. Þannig að öll þessi gögn eru auðvitað meira og minna þar inni. Nú lífeyrismálin voru auðvitað risastór mál á þessu kjörtímabili sem núna að ljúka. Það var unnið að jöfnum réttinda á milli markaða, opinbera og almenna vinnumarkaðarins, en ekki síður var gert samkomulag við fjármálaráðuneytið og samband sveitarfélaga að gera upp eða greiða inn, réttara sagt, til lífeyrissjóðanna vegna þess að það var orðið mikið ójafnvægi á réttindum og eignum sjóðanna. Og þetta var heilmikil vinna sem unnin var sameiginlega af BSRB, BHM og KÍ og gert síðan samkomulag við stjórnvöld og samband sveitarfélaga það. En þegar til kastana kom þá stóð ríkið ekki að fullu við það samkomulag sem gert hafði verið. Heildarsamtökin 3, BHM, BSRB og KÍ fengu lögfræðinga til þess að rýna þessi mál og eru núna að undirbúa stefnu og hendu ríkisins vegna þessa að þeir skyldi ekki uppfylla þetta samkomulag að fullu. Og það komi býsna langt vinna að þeirri stefnu. Nú inn í rammasamkomulaginu sem við gerðum 2015 þá var líka ákvæði að jafna Nei, það var annað samkomulag. Í þessu sama samkomulagi var gert ráð fyrir því að við myndum jafna laun á milli opinbera og almenna vinnumarkaðarins. Og sú vinna er komin vel á stað. Við ætlumst til þess og gerum ráð fyrir því að við fáum fyrstu tillögur núna inn í kjarasamningsviðræður okkar sem við hefjum eftir áramót. Þannig að við erum að vonast þess að við förum að sjá fyrstu skrefin í því. Launaþróunartryggingin er það sem ég ætlaði að fara að segja ykkur frá áðan. Það að segja við gerð rammasamkomulagsins 2015 þá var líka ákvæði það að aðildarfélög BSRB myndu fá greitt út það launaskrið sem yrði á opinberu vinnumarkaði launaskrið sem yrði á almennu vinnumarkaði umfram það launaskrið sem var á opinberu vinnumarkaði. Og ástæðan fyrir því að það er bara BSRB-félagar sem fengu það er að það var bara BSRB sem undirritaði þetta samkomulag. BHM og KÍ gerðu það ekki. Þannig þetta er greiðslur sem hafa komið sem þetta í tvígang til okkar félagsmanna. Starfsmenn ríkisins fengu mælingu 2017 1,3 og síðan núna í upphafi þessa árs var mælingin þannig að starfsmenn sveitarfélaga áttu inn 1,4% og síðan verður síðasta mælingin núna í mars 2019 rétt árið samningarnir renna út. Heilbrigðismálin, svo sem ávarpaði það líka fyrir í dag, þetta er auðvitað eilífðar barátta að heilbrigðiskerfið okkar sé rekið á samfélagslegum grunni og það hefur verið stefna bandalagsins til fjölda ára. Við höfum unnið heilmikið í þessu verkefni, við höfum kallað til okkar fólk úr heilbrigðisstéttum, lækna og síðan höfum við verið með hádegisfundi svo hér kemur fram bæði við hjá það sem Rúnar Vilhjálmsson prófessor hefur verið með erindi og síðan Birgir Jakobsson og Kári Stefánsson. Það var líflegur fundur svo ég segi nú ekki meira en það. En síðan 2015 þá lögðum við á stað, eins og hér hefur fram komið fyrir í dag, að gera tilraun til þess að koma kjarasamningsviðræðum á Íslandi þannig að þau skili
jöfnum og stöðugum kaupmætti. Það fór nú eins og það fór, fyrst og fremst vegna svika stjórnvalda út af lífeyrismálunum en ekki síður vegna kjararáðs og það var engin stemming fyrir því að halda þessari vinnu áfram. Og staðan í dag raun og veru þannig að það veit helst ekki neitt vit þetta saleg en það getur vel að það verði einhvern tímann en það ekki þannig núna og þessi bara reynsla í reynslubankanum okkar og við tökum það bara áfram inn í þá vinnu sem við erum að fara í framundan en þarna var fyrst og fremst þessa vantraust sem varð á milli aðila vegna þess að það voru ekki allir að standa við sitt. Í rammasamkomulaginu var líka gert ráð fyrir að setja á fót þjóðhagsráð og þegar að stjórnvöld fóru að teikna upp skipuriti fyrir þjóðhagsráðið þá kom á daginn að það var fyrst og fremst vilji þeirra til þess að vinna hvað heitir það? Það heitir efnahagslegum, ef það kom í eitthvað fjár, efnahagslegum stöðuleika en það vildi ekki BSRB og það vildi heldur ekki ASÍ og við stóðum algjörlega að því að við vildum ekki koma að þessu verkefni öðruvísi en að félagslegu stöðuleiki væri partur af vinnunni. Síðan gerist það þegar að núverandi forsætisráðherra sést inn í ríkisstjórn og hún á fundi með aðilum, BSRB og ASÍ og við segjum strax að það kom ekki til greina að koma að þessari vinnu öðruvísi en að félagslegu stöðuleiki verði það stór þáttur líka, verðmætur til staðar. Og það gerist sem var svolítið ótrúlegt af því að hún ræður nú ekki einu þessari ríkisstjórn, þetta voru þarna fyrir 2 forsvarsmenn stjórnmálaflokka sem að hefðu algjörlega tekið fyrir það að ræða félagslega stöðuleika, að það ger breytingar á þessu skjali varðandi þjóðhagsráð, þessi að félagslegu stöðuleiki orðinn jafn rétthár hinum efnahagslega. En þá gerist það að miðstjórn Alþýðusambandsins neitar að taka þátt í þjóðhagsráði og núna stendur skjalið þannig sem BSRB vill taka þátt af því það búið að gera allt sem við báðum en miðstjórn ASÍ hafnaði því og þetta verður sem sagt eitt af úrlausnarefnum nýrrar stjórnar BSRB, hvernig með þetta verði farið. Eins og forsætisráðherra sagði áðan þá hefur verið ágætt samtal við stjórnvöld og það hafa verið reglulegi fundir. Öll gögn fundana hafa verið sett inn á heimasíðu forsætisráðuneytisins, bæði gögnin sem við leggjum fram að því við fáum að vita á einu fundi hvað verður tekið fyrir næst og hvað við viljum koma með gögn eða erindi inn á fundina og öll þessi gögn eru undir á heimasíðu forsætisráðuneytis þannig að það aðgengilegt öllum. Þetta eru 10 fundir sem þarna voru með svona einhverju millibili. En það var síðan ákveðið þar sem yrði mikil umskipti í forystu BSRB, ASÍ, hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga og einhverjum einum enn sem ég man ekki hver að stoppa við og byrja það bara aftur ef að ný forysta vill. Við tókum líka ágætlega fyrir í dag varðandi uppbyggingu hjá Bjargi íbúðafélagi. Við vorum auðvitað orðin nokkuð óþreyjufull að málins færi að komast betur á stað. Það tók ótrúlega langa tíma að koma málunum á stað en nú þetta farið að gerast og það uppbyggingin að hefjast. Ánægjulegt að síðustu viku líklega, eða fyrir allavega nokkur dögum síðan var tekin skóflustunga á Akranesi og það búið að gera samkomulag hér við þó nokkuð mörg sveitarfélög eins og þið sjáið og það mikill vilji til þess að koma þessu málum áfram. Það yfir 1000 mann sem hér á biðlista og það mikil þörf fyrir ódýru, fyrir viðráðanlegu leiguverði. Við opnuðum nýja vefsíðu á árinu, aðgengileg og fín sem við sjáum sannarlega núna þegar við erum að fara inn á síðun okkar varðandi þingið, hversu smekklega og vel þetta allt saman gert. Kjaramálin okkar, flest aðildarfélög BSRB með lausa samninga núna í mars á næsta ári. Einhver eru samt með lausa samninga núna áramótin, ég held að það sé fyrst og síðast OHF-félögin okkar. En það svona það bil. Þannig félögin eru auðvitað að fara núna inn í undirbúning að kröfugerð
Vonandi fáum við nesti á þessu þingi, hvað efni við getum tekið með okkur inn í kröfugerðir innan aðildafélagana og síðan stilla félögin saman, strengi sína eins og við erum vön að gera þau sameiginlegu mál sem við eigum og ákveðum hvort að hver og einn fer með sín mál eða hvort við sameinumst með eitthvað það. Það var samningseiningafundur í september, þar sem við vonum svona aðeins að rifja upp og reyna átt okkur á því hvaða efni það væri sem við þyrftum að hafa tilbúið og aðgengilegt fyrir kröfugerðarvinnuna og þá var einmitt ákveðið að láta þingi líða og kalla síðan saman nýjan fund samningseininga. Samningseiningar eru sameiginlegu fundir, samtalsfundir, aðildafélaga BSRB við gerð kjarasamninga. Þeir hafa ekkert formlegt plattform, heldur þetta fyrst og fremst samtal hvernig við erum að vinna okkur í gegnum kjarasamninga þannig að við getum hjálpað sem best að. Menntamálin okkar eru auðvitað alltaf viðamikil. Í fyrsta skipti fór fram mentadagur BSRB núna í mars 2018 og þar var einmitt ákveðið að hafa mentadaginn árlegan sem mjög flott og mikilvægt verkefni. Við höfum vorum að vinna þarna undirbúningi fagháskólanámsins og síðan varðandi hæfniramman sem að skiptir líka mjög miklu máli fyrir okkar félagsmenn að komast að. Varðandi fæðingarorlofsmálin þá var það, við kusum nú svo oft á síðasta kjörtímabili BSRB en sem sagt árið 2016 í aðdraganda kosninganna þá samhendi BSRB og ASÍ í vinnu eða gera átak að bæta fæðingarorlofið. Og það var til þess að fylgja eftir nefndarstarfi sem hafi verið unnið hjá velferðarráðuneytinu hvernig nætti að endur reisa fæðingarorlofsmálið og allir komið sér saman og það ég segi allir, þá ég líka að tala SA og fjármálaráðuneytið að eigi að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði, að hækka heildargreiðslurnar í 600.000 og tekjur fyrstu 300.000 krónurnar verði ekki skertar. Það allir sammála þetta, þetta bara gerir þetta. Og núna sem sagt eina sem hefur komið frá stjórnvöldum þessa hámarksgreiðslu að hún fari í 600.000 en auðvitað ætti hún að vera 645 ef að hagfræðingarnir hvísluðu einhvern tímann að mér réttri tölu en sem sagt auðvitað hækka þessi tala ef við ætlum að halda henni í verðgildi. Þetta allavega hafði mikil og góð áhrif og ég sannfærð þetta verður og þetta verður sem allra fyrst en þetta ekki orðið. Þannig að það eitt af stóru málunum sem þarf að fylgja eftir. Ég að fara í vitlausa átt, haldið það ekki? Stytting vinnuvikunar, við erum það búin að fjalla býstan vel það í þessu sal og verður síðan haldið áfram að gera það inn í málstofunum. Þessar grærur eru svolítið meira það er að segja að þetta borgin og það ríkið og síðan eru aðrir sem eru líka að vinna styttingu vinnuviku eða hafa innleittan á sínum vinnustöðum. Borgin var fyrst með styttingu vinnuviku í þessum tilraunaverkefnum sem voru tiltekin hér í fyrir dag sem voru 4 vinnustaðir og síðan framlengduðu það og opnuðu síðan fyrir alla stofnanir borgarinnar og það 2200 manns hjá borginni sem að vinna á vinnustöðum með þessu kerfi hjá þeim. Það verið aðeins verið styrðara hjá ríkinu, fórum á stað með þarna 4 stofnanir sem var farið yfir áðan. 5. stofnunin sem var heilbrigðisstofnunin á Vesturlandi, Akranesi, sem tiltölulega nýkomin inn í kerfið og það tók okkur sem sagt 4 félagsmálaráðherra eða 4 velferðarráðherra að fá þá stofnun inn. Þannig að þið sjáu þetta algjörlega svona sem við þurfum að hafa fyrir þessu. Við Sonja erum nýbúin að funda með núverandi ráðherra og aðstofamönnum hans til þess að reyna að fá ríki til að opna með sama hætti að gefa öllum stofnunum kost á því að koma inn í þetta verkefni. En við erum ekki búin að fá sem sagt endalegt svar við því. Við fengum svar og við vildum ekki taka við því, þannig að það verður líka verkefni nýrrar stjórnar að fylgja því eftir. Síðan svo við þekkjum það vinnustaðir eru að byrja innleiða þetta og eru að fylgja því síðan eftir.
Jafnréttismálin hafa líka verið mjög veigamikil í okkar vinnu og tek raun og veru allt sem að við fór yfir hérna á setningarræðunni, enda þetta síðan í skýrslunni meira og minna eins og við þekkjum. Það ætla ekki að taka tíma í það meira en ég svara sjálfsögðu fyrirspurnum. Aðeins var þetta umönnunartímabili, því ég sagði ekki mikið frá því í morgun, en það var þannig að þessi nefnd fjölskylduvænt samfélag og jafnréttismál sem er ein af nefndum sem hafa starfað hjá BSRB á milli þinga, hefur lagt mikla vinnu í að reyna að ná utan hvernig dagvistarmálin hjá sveitarfélögum. Og nefndin lét vinna samantekt á stöðu þessara mála hjá öllu sveitarfélögum í landinu, sendi út spurningalista og þurfti að sjálfsögðu síðan að fylgja því eftir með öllum bæði mögulegum ráðum, en á endanum náðu við utanum hvernig dagvistarmálum háttað hjá öllu sveitarfélögum í landinu. Þegar sú skýrsla lá fyrir þá báðum við fund og óskum eftir fundi með Samband íslenskra sveitarfélaga til að afhenda þeim þessa skýrslu. Við afhendum að vísu velferðarráðherra annan líka og óskum eftir samtali það hvernig BSRB geti komið að því að hjálpa þeim að koma eitthvað skikki á svo hluti. Því þetta auðvitað eitt af stóru málunum varðandi fjölskylduvænt samfélag að þessi hluti séu í lagi. Sambandið hafði reiknað út fyrir einhverju síðan hvað það kostaði og óskaplega mikið að vera með leikskóla fyrir öll börn 12 mánaða og eldri og það voru einhverjar ægilegar upphæðir. Við sögðum að það er ágætt að vita það en við eigum líka eftir að reikna út ávinning samfélagsins af því að börn komist 12 mánaða inn á leikskóla. Og sú vinna í gangi núna og Helga okkar framkvæmdastjóri í þeirri vinnu fyrir okkar hönd. Þetta bara toppsverð punktur. Þá myndi kannski þeir sem að græða á unga fólkinu okkar hrökklast bara frá og bara fara að selja íbúðirnar og þetta myndi mynda einhvern svona stöðuleika jafnt og þétt. Þetta að krefjast þess að setja þak. Takk. Takk fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja koma með fyrirspurnir? Ef svo ekki, þá ætla ég að biðja hana Elínu að svara þessu. Forseti ágætu félagar, jú, það hefur okkur svo sannarlega dottið í hug og við höfum gengið svo langt hjá BSRB að við höfum skrifað bréf til þáverandi félagsmálaráðherra Guðbjarts Heitins Hannessonar þar sem að við óskuðum eftir því að það yrði farið í að skoða leiðir sem norðmenn fara, þar að segja það að kæra leiguverð eftir ákveðnum svæðum. Það búið að kortleggja svæðin og það á að vera innan einhvers norms, stærð, íbúðar og svæði og svo framvegis. Og þetta var sem sagt unnið á skrifstofu BSRB og við sendum þetta til þáverandi ríkisstjórnar og við fengum mjög góða áheyrn eins og svo sem við höfum alltaf fengið. En það varð ekki meira úr því bara einhverju kortir eftir að þetta gerðist, eftir þennan fund með ráðherra, þá féll ríkisstjórnin og svo framvegis og kunnum það allt saman. En við höfum ekki haldið þessu við og það er svolítið fyrir okkur einmitt inn í næsta tímabil. Við þurfum auðvitað að gera það. Þannig að bara þegar við vorum alveg með hugsunina en svo komum bara einhverju aðri boltar eins og þið þekkið. Við erum öll sammála það og við erum öll sammála mikilvægi þess að koma þessu málum í skikk. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja spyrjast fyrir eða láta Elínu skýra eitthvað betur en framkom? Ef svo ekki, þá hér með lokið skýrslustjórnar og umræðu hana. Þá samkvæmt lögum í dagskrá þingsins á að leggja fram lagabreytingar.
Þær þarf að leggja fram með góðum fyrirvara og svo það sé sagt hér þá eru engar tillögur lagabreytingar á þessu þingi. Þá komið að því að leggja fram þingmál. Í gögnunum ykkar eða á þingvefnum þingskjal númer 6, þar sem eru þær tillögur og það vinnuskjal sem verður skipt niður í málstofurnar sem verða hérna upp á hæðinu eftir. Til að kynna hvern þátt í þessum vinnuskjölum, þá það fyrst Árni Stefán Jónsson, sem ætlar að fjalla þann lið vinnuskjalsins sem hann kynnir það þegar hann kemur. Það sem fer í þann málu. Gjör svo vel, Árni. Já, kæru félagar, þar að segja þetta vinnuskjal sem forsetinn að tala það sem sagt drög að stefnu BSRB. Þessi stefna var jú ákveðin á síðasta þingi bandalagsins og höfum við starfað eftir henni. Sumt höfum við klárað, annað áfram inn í stefnunni. Þetta svona skjal sem lifir og breytt bara á hverjum þingum eftir því sem málefnin hafa verið að gerast, hvort sem það klárað eða verið að setja aukna áherslur eða bæta við. Og eins og var nefnt þá við með stefnunni skipt upp í málefnahópa og undirbúningurinn að þessu skjali sem liggur núna fyrir hefur verið unnið af hópum, föstum starfshópum innan BSRB. Við sem komum að þessu undirbúningi varðandi málefnahópur vinnumarkað og starfsumhverfi starfsmanna í almannaþjónustunni. Hún gengur undir nafninu Klifurnefndin og fjallaði sem sagt kjaramálin, lífeyrissjóðsmálin, vinnumarkaðsmálin og svo framvegis. Og við erum sem sagt búin að skoða þetta skjal, við breyttum skjalinu og tillögurnar liggja sem sagt hérna fyrir. Þetta fer þá inn í þennan málefnahóp varðandi vinnumarkaðinn og það ekki ætlast til að ég lesi þetta upp, en ég ætla að nefna kannski örfá dæmi hvað fjallar hérna, hvað verið að fjalla í þessu skjali. Nota bene, það þessa stefnu og flest önnur mál sem við erum að fjalla hérna á þinginu þarf 2 umræður og þetta fyrsta umræðan. Svo að þið verðið að taka eftir ef þið viljið koma málinu einhverjum breytingum sem þið eru með við þetta skjal, þá verðið að koma með það helst núna svo það fari inn í málefnastofuna. Þið hafið tækifæri svo sem að koma því bara koma því til okkar, en svona á þetta í reynd að ganga fyrir sér. Getum við náðu í málefnastofuna? Já, var það ekki? Góður. Já. Jó, þeir sem eiga aðgang af því og geta komið með ábendingar til okkar sem erum að starfa í málefnahópum. Já. En ef menn eru tilbúin núna með eitthvað, endilega koma með það. Við tökum það með okkur í vinnuna. Já, ef það kemur munnlegt, að þá munum við reyna að taka það niður og koma því á framfæri í umræðinu í málefnahópnum. Já, en þú kemst ekki í stað fyrir ég búinn, skilur. Steinn, sko. Það eins gott að ég kann á hann, sko. Nei. Herðu, en allavega, þá þetta komið upp hérna. Og það sem sagt þannig að við erum að fjalla þá atvinnumál, við erum að fjalla efnahags- og skattamál, við erum að fjalla kjaramál, og við erum að fjalla lífeyrissjóðsmál og við erum að fjalla starfsumhverfi starfsfólks í almannaþjónustu. Þetta alveg rosalega stórir málaflokkar sem inn í þessari málefnahóp. Ég ætla aðeins að leyfa mér að byrja að lesa hérna byrjunina á þessu sem hljómar svona.
Málefnahópur vinnumarkaðinn og starfsumhverfi starfsmanna í almannaþjónustu, áhersla á starfsumhverfi og kjaramál opinberra starfsmanna, launaþróunartryggingu, jöfnun launa milli markaða, bætt lífskjör og skattamál. Fjallað stefnu BSRB í efnahags, skattamálum, starfsumhverfi starfsmanna í almannaþjónustu, atvinnumál, kjaramál, lífeyrissjóðsmál og ályktanir þingsins þessa málaflokka. Nota bene, þetta stefnan. Til hliðar við þessa stefnu munum við fjalla einhverjar ályktanir sem akkúrat eitthvað sem að gerast akkurat hér og nú. Þetta svona stefnandi í heild sinni og svo verðum við með ályktanir. Og nærtækasta dæmið að við verðum örugglega með ályktun hvað við ætlum að leggja megin áherslu á í næstu kjarasamningum. Skiljið, við verðum með svona, það ekki ætlast til að við séum að gera margar áætlanir bara til akkurat að draga fram það sem akkurat aktúelt hér og nú. Og það auðvitað kjarasamningarnir sem við erum að fara í hér á eftir. Varðandi atvinnumálin, þetta svona almennt og voru nú ekki miklar breytingar gerðar í vinnslu hópsins á þeim þætti, svo ég kannski ekki að fara mikið í það nema í lokin. Markmið verkalýðshreyfingarinnar á alltaf að vera að auka lífskjör og lífsgæði launafólks. Til að ná markmiðunum aukin lífsgæði vinnandi fólks og arðsemiskröfur atvinnurekenda má þó aldrei gleyma siðferðislegum og félagslegum grunnviðmiðunum jöfnuð, réttlæti og samfélagslega ábyrgð. Stjórnvöld verða að leggja sitt af mörkum ásamt verkalýðshreyfingunni og fulltrúum atvinnurekenda að hlúa sem best að þeim sem af einhverjum ástæðum falla út af vinnumarkaði. Sérstaklega þarf að huga að langtíma atvinnulausu fólki svo það einangrist ekki félagslega og efnahagslega. En í þessu skjali sjáum við alltaf þessa kröfu að efnahagslegu stöðugleiki verður að haldast í hendur við félagslegan stöðugleika eins og við erum búin að fjalla svo mikið hér í dag. Efnahags- og skattamál. Þá BSRB leggur áherslu á skattkerfið sé nýtt sem jöfnunartæki. Það að segja og kemur þarna fram í þessum texta að við áréttum það eina ferðina að við erum á því að það eigi vera þrepaskipt skattkerfi. Það að segja ekki bara 2 skattkerfi, 2 þrep heldur 3 sem menn tóku nú af núna í síðustu ríkisstjórn. Svo við áréttum það í þessum kafla og það svo sem við árétta líka að við erum að krefjast endurbætur á barnabótum og hækkun greiðslna til barnafólks. Og það líka verið áréttað í þessum texta að þessi skoðun að það þurfi að skoða og svo sem komið í skoðun þessi tenging á milli lífeyrisgreiðslna og bóta úr frá Tryggingastofnun. Svo það verið áréttað það inn í þessum kafla. Það líka verið áréttað þarna í lokin að BSRB hlynnt auðlindaskatti og að megin hluta að skattbyrðin sé á efri tekjurnar, meiri tekjurnar og minni á lægri tekjurnar. Og svo lokum í þessum kafla BSRB hafnar alfarið öllum hugmyndum skattlagningu inngreiðslna á séreignarsparnað. En þær hugmyndir hafa oft komið fram. Í kjaramálum þá verið að sem kom nú fram hjá Elínu áðan, við erum jú með þetta mál jöfnun launa milli almenna og opinberra markaðarins mjög framarlega og erum að vinna því akkurat þessa dagana og það verður örugglega bæði hér og í stefnunni og það verður örugglega líka tekið inn í ályktun.
Það er að segja við verðum að gera það upp við okkur núna og álykta það hvaða kröfur við erum að gera gagnvart því máli í næstu kjarasamningum. Það verður að koma frá okkur hér og nú, að mínu mati allavega. Hér kemur fram líka í kjaramálum að BSRB vill að lögfesta að vinnuvikan sé ekki lengri en 36 stundir. Nú held ég að ýmsir farin að velta fyrir sér hvað með þessar 36 stundir, er það ekki bara orðið úrelt og vilja menn ekki fara að gera meiri kröfur. Eins og þú vitið þá er farið að gera alveg kröfur frá 35 og 32 og svo var nú flokkur forsætisráðherra, hann toppaði þetta nú daginn þegar hann krafðist hérna að vinnuvikan styttist í 30 tíma. Svo ég vonaði hræddur að við verum að ræða þetta svolítið í málefnahópnum, hvað við viljum setja fram þarna svo við séum nær því sem menn að leggja fram annar staðar. Það er þarna í þessu kafla, það er launþróunartrygginguna, það er þarna í þessu kafla líka þar er verið að fjalla að uppræta kynbundinn launamun og svo framvegis. Í lífeyrissjóðsmálunum, í þeim kafla, að þá er aftur þetta sem ég var að tala áðan, tenginguna milli almannatrygginga og lífeyrisgreiðslnanna og svo ætla ég að lesa hér að lokum. BSRB krefst þess að ákveðnar stéttir sem þurfa að hætta að vinna fyrr, til dæmis vegna álags í starfi, fái rétt til snemmtöku lífeyris. BSRB fer einnig fram á að Alþingi breyti lögum og lagi útfærslu varúðarsjóðs A-deildar til samræmis við samkomulag lífeyrismál frá 16. september 2016. Einnig kom líka inn á þetta, en það er vinna í gangi hvernig á að taka á þessu máli snemmtöku lífeyris. Svo að lokum þetta síðasti þátturinn, það er starfsumhverfi starfsfólks í almannaþjónustu og ég ætla að nefna þar 2 mál sem í þeim kafla. Gera þarf heildarúttekt á starfsháttum vinnustaða og aðbúnaði launafólks. Sérstaklega þarf að skoða vinnutilhögun og vinnuaðstöðu vaktavinnufólks, lögbundinn hvíldartíma og sjá til þess að álag starfsmanna sé ekki óhóflegt. Sveigjanleiki og samhæfing vinnu og einkalífs ætti ávallt að vera í fyrirrúmi til að stuðla að fjölskylduvænna samfélagi og til að koma í veg fyrir álag og streitu. Og besta meðalið við þessu, eins og við sáum í dag, er að stytta vinnuvikuna. Nú hef ég farið yfir þessa helstu þætti sem er í stefnunni hvað varðar þennan málefnahóp og eins og ég sagði þá er þetta fyrst umræðan og væntanlega tökum við ekki umræðan þetta fyrst. Já. Ég bara þakka fyrir. Við þakkum Árna fyrir þetta og eins og hann sagði þá fer þessi hluti skjalsins í málefnahóp vinnumarkaðinn og starfsumhverfi starfsmanna í almannaþjónustu sem verður uppi á annarri hæð í sal G og F. Það er einn galli á gjöf Njarðar að það vita ekki allir hér í salnum í hvaða málefnahóp þeir eru. Vegna þess að samkvæmt nýjum persónuverndarlögum þá mátti það skjal ekki vera inni á þingáttinni. Það vita alveg starfsmenn skrifstofunar hver er í hvaða vinnuhópi en það mátti ekki setja það á netið. Þannig að einhver ykkar vitið í hvaða hópi þið eruð en ég ætla allavega að gefa orðið laust til að ræða þetta sem Árni var að kynna, sérstaklega ef þið vitið að þið verðið ekki hans hópi og viljið koma einhverju á framfæri. Og það er einn búinn að biðja orði, Vésteinn Valgarðsson, hann langar að koma fram með tillögu. Gjörðu svo vel, Vésteinn. Komið öll sæl, kæru félagar. Ég er með breytingartillögu við stefnuna á síðu 8, næst síðustu efnisgrein, fyrstu línu.
þar sem að þið talaðu við að krefjast þess að fæðingarorlof verði 12 mánuðir. Var þetta ekki öll stefnan sem var undir? Nei, það var bara fyrsti hlutinn sem að fer í málefnahópnum vinnumarkaðar. Það getur miskilningur ykkur? Þú kemur upp á eftir. Já, ég bið orðið þá þegar sákvæmt. Alveg sjálf, alveg sjálf. Bara svo ég ítrekki það að þetta allt í einu skjali á vefnum hjá ykkur, en eins og Árni var að reyna að skýra, þá var hann bara að fjalla fyrsta hlutann, þennan sem fer í málefnahópunum vinnumarkaðinn. En ef þið viljið ræða það sem Árni var að tala og þessi atriði sem hann kom inn á, þá látið þið mig vita núna endilega, því það til umræðu núna. Það voru þessir þættir sem hann var að tala það atvinnumálin, efnahags- og skattamál, kjaramál, lífeyrismál og starfsumhverfi starfsfólki almannaþjónustu. Viljið þið ræða það? Gjörðu svo vel. Þú þarft að koma hérna upp og segja til nafns. Sæl, ég heiti Ísleifur Arnarsson og kem frá SFR. Það bara smá, það varðandi skattamálin. Mér finnst alveg vanta inn í það eru enga hlutafélögin það. Og þegar þú komið með 3 skattþrep og hátekjuskatt, þá verður hvatir þar enn meiri til að stofna, og það náttúrulega allt önnur skattaleg meðferð hjá launþegum. Þetta finnst mér vanta inn í tillögurnar. Takk fyrir. Þakka þér fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja koma með ábendingar? Gjörðu svo vel. Pétur Björnsson heiti ég, kem frá LL, Landssamband lögreglumanna. Ég vil benda til þessara nefndar sem mun ræða þessi mál, þá sérstaklega er ég að tala vaktavinnu hlutan. En það er alveg með ólíkindum að í þessum kjarasamningum sem við höfum, að þá líðst eða gefin svo mikill möguleiki á bara hreinn og beinni vinnuþrælkun. Það er nefnilega þannig að ef að þú ert í vaktavinnu og tekur bakvaktir, að þá heimilt og ekkert mál að láta þig vinna 16 klukkutíma á sólarhring svo lengi sem þú ert á vaktinni. Og það þarf að skrúa algjörlega fyrir svona, já, ég segi bara sem sagt, athugunarleysi af okkar hálfu fyrri ára, og það þarf að taka af hörku á þessu, og ég bið hópinn sérstaklega að fara vel yfir vaktavinnu hlutan. Takk fyrir. Þið takið niður þessa punkta, Árni Stefán, ekki rétt? Gott. Þú og Kristín, já. Eru fleiri sem vilja tjá sig þetta sem Árni lagði fram hér? Já, gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég heiti Sandra Bryndísadóttir Franks og ég er formaður Sjúkraliðafélagsins. Ég hef ekki komið að þessari málefnavinnu en mér er falið að vera formaður málefnahóps fjölskylduvænna samfélag og þar er tekist á styttingu vinnuvikunar. Mér finnst starfsumhverfi í starfsfólki almannaþjónustu og það sem við komum til með að ræða í málefnahópnum styttingu vinnuvikunar, mér finnst það gæti verið einhver skörun þarna á eða samvinna. Þannig að þarna finnst mér við þurfum að búa til einhvern umræðu vettvang eða einhvern farveg þannig að við séum að tala sama hlutin
Það getur vel verið að þeir sem hafa unnið í þessum málefnahópum og í þessum verkefnum vita betur en ég að það verði ekki skurðurinn eða sé ekki hætta á því að það verði. En ég vildi bara nefna þetta og ég vil líka taka fram í sambandi við áherslu á vaktavinnu fólkið. Þar þurfum við að hugsa vel um það hvernig við ætlum að nálgast þá umræðu styttingu vinnuvikunar. Þannig að í þessum tveimur hópum verið að ræða að mínu viti, á þess að ég sé búin að setja betur inn í þessi málefni, þarna getum við verið að tala sömu hlutina eða sambærilega hluti og bara til þess að fyrirbyggja tímasóun þá kannski gott að aðeins að velta þessu fyrir og fá það bara betri skýringar á þessu fyrir okkur. Takk fyrir það. Þarna ein hendi, Helgu hendi á lofti, gjörðu svo vel. Komið sæl. Ég heiti Helga Hafsteinsdóttir, kem frá starfsmannafélag Dala og Snæfellsnessýslu. Langar að leggja inn í þennan hóp áherslu það að henda út úr okkar kjarasamningum að okkur sé skylt að vinna yfirvinnu. Við erum að tala styttingu vinnuvikunar, við erum að tala að taka verulega til í umhverfi vaktavinnufólks og þetta vil ég alveg endilega út, að þessi ekki lengur skylt að vinna yfirvinnu. Takk fyrir. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls þetta? Það eru ennþá 2 hendur hérna. Þú eftir, augnablik fyrst. Góðan daginn. Sonja heiti ég og lögfræðingur BSRB. Ég ætlaði aðalega að koma upp til þess að fylgja eftir styttingu vinnuvikunar en til þess ég gleymi því ekki ætla ég að svara Helgu. Þetta réttmætt ábending yfirvinna. Og ef þetta verður tekið til umræðu þá er gott að hafa það í huga að það fjalla þetta í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Þannig að ef við ætlum að vera með einhverjar kröfur þá þarf líka að breyta lögum til þess að þetta verði. Varðandi það, þá er það rétt að það kemur fram varðandi styttingu vinnuvikunar á 2 stöðum í stefnunni. Eins og við heyrðum í morgun að þá eru kostir styttinga vinnuvikunar fjölmargir. Þannig að við erum að tala andlega líðan og við erum að tala jafnréttismál og svo framvegis. Og við höfum svolítið verið að fara yfir þetta og vera að samþætta okkur sem erum að vinna fyrir þessa málefnahópa og það er líka hluti af þessu að við viljum hafa þetta sem víðast. Þetta er eitt af okkar svona stærstu málum og þess vegna er tillagan með þessum hætti. En auðvitað er það þannig að við verðum að hafa allavega sömu tölu á endanum í stefnunni, að sé ekki mismunandi eftir málefnahópum. Hvort það sem krefst 36 stunda eins og Árni var að tala áðan og 32 stunda fyrir vaktavinnufólk eða hvernig við gerum þetta. Takk. Takk fyrir það. Það er allavega einn á málendaskrá ennþá og þið bara gefið merki ef þið viljið taka til máls. Gjörðu svo vel. Á mínum vinnustað var lokað deild á Landspítalanum í fyrra, sumarlokun og starfsfólkið þar var skikkað í launalaust leyfi á meðan starfskrafta þeirra var ekki þörf. Og ég legg til að sambandi taki upp þá kröfu að ef að það er ekki þörf fyrir starfsmanninn þá sé ekki hægt að skikka hann í langt launalaust leyfi heldur sé skylt að hafa hann á launum. Takk fyrir þetta. Ekki fleiri hendur á lofti í bili. Þá held ég að við séum sammála það að þessi hluti stefnunar sem Árni fór yfir og við höfum að ræða hérna fari á eftir, verði vísað í málefnahópum vinnumarkaðinn og starfsumhverfi starfsmanna í almannaþjónustu sem verður í sal G og F hérna uppi og þar eins og ég sagði áðan fyrir utan salinn
lítill skjár með nöfnum þeirra sem eru í þeim starfshópi. Þá ætlum við að taka fyrir næsta hluta stefnunnar sem málefnahópur vinnumarkað framtíðar og það Karl Rúnar Þórsson sem ætlar að kynna ykkur helstu áherslur þar. Gjörðu svo vel, Karl. Þingforseti, ágætu félagar. Í málefnahópnum vinnumarkað framtíðar lögð áhersla á verkalýðshreyfinguna og framtíðarverkefni hennar, stafrænan vinnumarkað, menntamál og umhverfismál. Fjalla verður stefnu BSRB í menntamálum og umhverfismálum ásamt ályktunum þingsins þessa málaflokka. Ég ætla ekki í þessari framlagningu þingskjalsins að lesa fyrir ykkur allan textan. En fyrir liggur í þingskjalinu annars vegar nokkuð hnitmiðaður texti sem byggir á vinnu mennta- og fræðslunefndar BSRB og hins vegar styttri texti umhverfismál. Ég ætla hér aðeins að fara yfir nokkur atriði í textanum. Fram kemur í þingskjalinu að BSRB leggi áherslu á að aðildarfélög þess séu virkir þáttakendur í umræðu og ákvörðunartöku þróun og framvindu menntunar og fræðslu í landinu, jafnt í formlega sem óformlega skólakerfinu. Lögð áhersla á jöfn tækifæri til menntunar og fræðslu og jafnrétti til náms óháð aðstæðum. Mikilvægt sé að í góðu samstarfi við BSRB og aðildarfélög að ríki og sveitarfélög setji sér menntunarstefnu í ljósri breyttra atvinnuþátta og tæknivæðingar. Hækka þurfi menntunarstig félagsmanna og tryggja þurfi möguleika félagsmanna til að sækja sér starfs- og símenntun samhliða störfum sínum án launaskerðingar. Þá næst aðeins að textanum umhverfismálin. Þar fjallað mikilvægi sjálfbærar nýtingu auðlinda, tryggja þurfi að auðlindir landsins verði í almannaeigu og aðgangur allra að hreinu drykkjarvatni sé tryggður. Tryggja þurfi fjármagn til uppbyggingar ferðamannastaða, fjallað mikilvægi vistvæns samgöngumáta á leið í og úr vinnu og mikilvægi þess að bjóða starfsfólki samgöngustyrki. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ljóst að það markviss og skemmtileg vinna framundan í málefnahópnum vinnumarkað framtíðar. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir þetta og eins og áðan þá opna ég fyrir umræður þennan hluta stefnunnar sem að Karl var að kynna. Það eru menntamálin sem hann kom inn á og umhverfismálin. Gefið mér merki ef þið viljið koma með einhverjar ábendingar eða fleiri hugmyndir þarna inn. Það er svona heldur styttir í textin sem að fyrir þessum málefnahópi liggur en mikilvægur engu að síður. Já, Vésteinn, gjörðu svo vel. Fyrir þó nokkrum, 15-20 árum, 22 árum held ég, þá var vatnalögum breytt í landinu. Það var skapaður einkaeignarréttur á grunnvatni sem að BSRB barðist mjög á móti á þeim tíma. Og ég sé þeirrar andstöðu ekki stað í núverandi drögum að stefnu. Og ég legg til að það verði tekið aftur inn í stefnuna að vatnalögunum verði breytt tilbaka þannig að grunnvatn sé ekki einkaeign heldur almenningseign. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja tjá sig þennan hluta stefnunnar?
Ef svo ekki, þá verður þessi hlutin lagður fyrir málefnahóp vinnumarka framtíðar sem verður í sal D, hér uppi á annarri hæðinni. Það eru 40 manns sem að verða þar. Þá erum við komin á kynningu þess hluta stefnunnar sem fer í málefnahóp velferðarmál. Það er Arna Jakobína Björnsdóttir sem ætlar að kynna þann hluta. Já, þingforseti, ágætu þingfulltrúar. Það er málefnahópur velferðarmál, þar sem við leggjum áherslu á heilbrigðismál, almannaþjónustu, almannatryggingar, húsnæðismál, félagslegan stöðugleika og norræna velferðarkerfið. Við munum fjalla stefnu BSRB í heilbrigðismálum, almannaþjónustu, almannatryggingar, húsnæðismálum ásamt ályktun þessa málaflokka. Og ég veit ekki hvort það einhver kvótir á þessum ályktunum, en allavega talað 2 ályktanir. En það er kannski líka alveg nóg. En þetta er gífurlega stór málaflokkur þar sem þetta er grunnurinn að öflugu velferðarkerfi sem tryggir samfélag jafnaðar og sanngirni og það er það samfélag sem við búum við, vonandi. Við skulum allavega reyna að halda utan það. Og við ætlum að fjalla þarna almannaþjónustu og sem er auðvitað grunnurinn af okkar samfélagi aftur en við verðum alveg í samfélaginu alla þessa málefnastofu og við förum líka aðeins inn í starfsmannamálin því að við munum fjalla faglega öfluga almannaþjónustu sem byggir á vel hæfu og faglegu fólki, starfsfólki sem þarf að tryggja góðan vinnustað og sem þeim hætti að öryggi notanda og starfsmann sé ekki hætta búinn. Og ég held að þetta krossi bara alla hópa því að þetta kemur inn á styttingu vinnutímans, óhóflegt vinnuálag og fleira í þeim dúr. Þannig að ég veit ekki alveg, þetta er bara allstaðar. Þetta er allt kring vegna þess að öll þessi málefni byggja öll á starfsfólki. Nú, heilbrigðismálin, þau eru það sama. Að það þarf að tryggja jafnt aðgengi allri heilbrigðisþjónustu óháð efnahag. Nú, við munum líka fjalla almannatryggingar sem er mikið hitamál og menn geta talað sér hásan yfir almannatryggingunum og ég er ekki nokkrum vafi það að það verður gert líka í þessum málefnahópi. Af nóg er að taka. Nú, húsnæðismálin, þau hafa auðvitað verið mikið í umræðinu núna, þau hafa eiginlega sumir vilja segja að þau séu bara búin, það sé eiginlega búið að leysa þetta allt saman, það sé komið Bjarg íbúðafélag, það sé líka íbúðalánasjóður sé að gera eitthvað, svo var seinast í Mokkanum í morgun að einhver lífeyrissjóður er að kaupa 80 íbúðir eða hvað var hann að gera, svo ég vitni nú í fjölmiðlana, en svo við heyrum það í málstofunni hvernig staðan raunverulega er í húsnæðismálum, hvort að þetta er að skila einhverjum árangri það sem er þó búið að vera að gera. Nú síðan munum við fjalla almannaöryggi og þá komum við að löggæslunni sem passar utan að við förum eftir lögum og reglum og verðum góðu þegnar. Takk fyrir þetta. Eru einhverju sem vilja koma fleiri ábendingum inn í þennan málefnahóp? Arna Jakobína fór yfir þessu helstu þætti sem þarna eru. Það var velferðarmál, almannaþjónustan, heilbrigðismál, almannatryggingar, húsnæðismál og almannaöryggi. Vill einhver taka til máls þetta? Ef svo er ekki, þá fer þessi hluti stefnunar í umræðu og vinnslu í málefnahópum velferðarmál sem verður í sal H, annarri hæð. Og þá erum við komin að síðasta hluta plaggsins stefnuna. Það er efni sem fer í málefnahópum fjölskylduvænna samfélag og það er Elín Björg sem ætlar að kynna okkur það efni.
Forsetar, ágætu félagar, held áfram að tala þingskjal 6, þar sem að yfirskriftin málefnahópurinn fjölskylduvænt samfélag. Nefndin okkar, starfsnefnd BSRB, sem hefur verið með þennan málaflokk, hefur unnið mjög ötullega allt kjörtímabilið og raun og veru ótrúlega margt sem var í stefnun okkar frá síðustu 3 árum sem höfðu tekið talsverðum breytingum, þannig að þegar við yfirferð á stefnun okkar núna fyrir þetta þing þá urðu svolítið breytingar eðlilega vegna þess að okkur hafði skilað áfram í ýmsum málaflokkum. En það sem er verið að leggja núna fyrir nýja málefnahópinn okkar er áhersla á styttingu vinnuvikunar, fæðingarorlofskerfið, dagvistarmál, jafna meðferð á vinnumarkaði og jafnréttismál og síðan munum fjalla stefnu BSRB fjölskylduvænt samfélag sem okkar mikið hjartasmál, fæðingarorlofskerfið og svo framvegis. Hér undir er skjal sem sagt, texti jafna meðferð og jöfn tækifæri. Við erum að tala líka fræðslumál, varðandi jafnréttismál og jöfnuð. Við tökum hér fyrir stöðu kynjanna á vinnumarkaði sem er auðvitað mjög mikilvægt fyrir okkur að taka til ítarlegrar umræðu og hafa djúpa þekkingu á því hver sú staða er og hvernig við getum þá unnið okkur til gagns þar. Fjölskylduvæna samfélagið okkar, fæðingarorlof og dagvistunarmál. Mikið af þessum málum erum við búin að fjalla talsvert í dag undir nokkrum liðum. Stytting vinnuvikunar, sveigjanleiki í starfi, þar erum við ekki síður að tala og höfum lagt talsverða vinnu í að afla okkur þekkingar raun og veru á því hversu erfiðlega gengur að samtvinna fjölskyldu við atvinnulíf og skóla. Fólk sem er með börn í leik- og grunnskólum lendir í mjög alvarlegum erfiðleikum oft að samtvinna þetta og það er eitt af því sem við höfum verið að ávarpa við okkar viðsemjendur, hvernig við getum reyna verið stillt þetta af. Þetta verður mjög spennandi umræða í þessu málaflokki og hvað þingið mun leggja til við nýja stjórn varðandi þennan mikilvæga málaflokk. Því við erum auðvitað að reyna að létta streitu og álaga af fjölskyldum, ekki síður ungum barnafjölskyldum, en þessi þáttur er mjög streituvaldandi. Og síðan kynbundin og kynferðisleg áreitni, þannig að þessi mikilvægu málaflokkar verða hér undir þessa starfsnefnd og hlakka ég til að fá að kíkja í heimsókn í nefndina. Takk fyrir þetta. Þá opna ég mælendaskrá þennan hlutastefnunar og Vésteinn var á listanum það sem hann ætlaði að byrja með hérna í dag. Gjörðu svo vel og endilega gefið mér merki ef þið viljið koma með tillögur eða hugmyndir inn í þennan vinnuhóp. Komið þið sæl, aftur. Já, ég er sem sagt með breytingartillögu við texta á síðu 8, næst síðustu efnisgrein, fyrstu línu. Lengd fæðingarorlofs. Það er núverandi stefna. Í núverandi stefnu er sagt að við krefumst þess að fæðingarorlofið verði lengt upp í 12 mánuði miðað við lengja fæðingarorlofsrétt upp í 12 mánuði og ég vil að við höfum það 24 mánuði og textin verði í samtals 24 mánuði miðað við 2 foreldra og 1 barn samhliða og svo framvegis. Það var bara í fyrradag lagði VR fram kröfugerð fyrir komandi kjarasamninga þar sem að krafist 24 mánaða fæðingarorlofs og ég held að við ættum ekki að vera eftirbáta þeirra heldur í fararbrodtinum í þessari baráttu og við ættum að brúa umönnunarbilið með því að lengja fæðingarorlofið en ekki setja börn yngri og yngri á leikskóla vegna þess að pínulítil börn, þau eru mjög viðkvæm, tilfinningarlífið þeirra er í mikilli mótun og þau þurfa að upplifa öryggi á meðan hormónastöðvarnar eru að þroskast og þess vegna legg ég þetta til.
Takk fyrir þetta. Þetta hér skrifleg tillaga sem verður komið til hennar Söndru sem ætlar að stýra málefnahópi fjölskylduvænna samfélag. En eru fleiri sem vilja taka til máls? Þetta var síðasti kaflinn í þingskjali 6. Þetta sem fer fyrir málefnahóp fjölskylduvænna samfélag til umræðu þar. Það jöfn meðferð, staða kynjanna á vinnumarkaði, fjölskylduvænt samfélag. Þar undir fæðingarorlof og dagvistun, stytting vinnuvikunar, sveigjanleiki í starfi, veikindi barna og kynbundin og kynferðisleg áreitni. Einhver sem vilja taka til máls þetta? Gjörðu svo vel, komdu þá. Góðan daginn, ég með eina athugasemd. Ég heiti Rakel, hjá Foss, starfsmaður. Það varðandi barnabætur. Foreldrar sem eignast barn 31. desember fá fyrstu barnabæturnar í næsta ár, eða bara nokkrum vikum seinna. Foreldrar sem eignast barn 1. janúar þurfa að bíða í 13 mánuði eftir fyrstu barnabótum. Mér finnst það ekki samræmi þarna á milli. Það er út af skattárinu. Það er út af skattárinu sem þau verða komin inn á skattaskýrslu og þá fóðu fyrst barnabætur og það er ekki sanngjarnt. Á þessu ári eða 13 mánuðum þá vex barn úr einum bílstól, einum útigalla og það er kannski byrjað hjá dagmömmu. Þannig að það þarf að samræma þetta. Takk fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja taka til máls þetta? Ef svo ekki, þá verður þessum síðasta kafla þingskjals nr. 6 vísað í málefnahóp fjölskylduvænna samfélag sem verður í sal I hérna á annarri hæð. Þá fyrstu umræðu þingskjal 6 lokið og ég ætla að segja ykkur það að núna kaffi hérna frammi og svo fariði upp á aðra hæð, finnið ykkur salin ykkar, málefnahópin ykkar. Kvöldverðurinn verður hérna klukkan 19:30 í kvöld og gangi ykkur vel í vinnuhópunum.